Kha Siangtho in mawhna vangikte hong dawn nuam hi. A ngeite bang hi lo. A ngeite bang hi lo, ama hoihna hong musak nuam hi. Khrist hoihna ei a hi ta, halleluiah. A gualzawhna hang eite a gualzo thei hi. Nang hoihna nei kei mah ni teh, ken hoihna khat zong nei kei. Khrist hoihna hangin eite in hoihna ngah thei hi. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawpi. Amah vanga dik a simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mikhial lel ka hi. Khrist vang a, Khrist vang a hoih ka hi lel hi. Khrist hoihna kei a hi ta, amen. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona. Amen. Amen. Bang lungkhampih nawn ding, bang thanempih nawn ding, Jesu hang hi, amen. A hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo. Tu-in lau ding ka nei nawn lo. A huanga muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona. Hih zong amah hang hi, Kha Siangtho hang hi, amen. Tua Kha Siangtho in pahtawina tang ta hen. Halleluiah. A paina ka pai thei ta hi. Praise the Lord. Ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, amah bangin a hong bawl ta. Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei lo. Tu-in lau ding ka nei lo. Oh, lungsim khempeuh tawh Topa nang hong ompih hi, lau kei in. Topa Kha Siangtho in nang hong ompih, lau kei in. Praise the Lord. Halleluiah. Kei mahmah ka ki-et ciangin, oh, Kha Siangtho. Sianthona hoihna ka nei lo. Siangtho in hong pom ta, Jesu in a. Ama nate ka sem thei ta. Ama nate ka sem thei ta. A paina. Praise the Lord. Oh, oh, oh. Amen. Khrist bang a nungta, amah. Oh, Kha Siangtho. Khrist hoihna kei a hi ta. Praise the Lord. Amen. Hey, hey. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong, oh. Tu-in lau ding ka nei nawn lo. Tu-in lau ding ka nei nawn lo. A huanga muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Kei mahmah ka ki-et ciangin, kei mahmah ka ki-et ciangin sianthona. Nopna, Halleluiah. Hoihna ka nei lo. Ama hangin a gualzo theite hi. Oh, hih sanggam le naute, a paina ka pai thei, ama nate ka sem thei ta. Amen. Ka sem thei ta. A paina ah ka pai thei ta hi. Khrist pang a tung ta, ama bang. Wow, wow, lungsim khempeuh tawh. Khrist hoihna kei ai tawh, come on. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Hun a lau ding ka nei lo. A huang a muangin ka om. Praise the Lord. Topa tungah lungdam kohna i sak ni. Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna, amen. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei lo. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo. A huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi. Khrist hoihna kei a hi ta, Topa pahtawi lai ni. Khrist hoihna. Amen. Amen. Oh, praise the Lord. A hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huang a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Amen. Halleluiah. I Pasian minthanna ngah ta hen. I Pasian in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tua Pasian min kiphat den ta hen. Halleluiah. Lungdam hi. Topa Pasian lungdam ung, tuni-in nangmah kong bia uh hi. Nangmah kong pai uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Topa, na mite nangmah nong hopih inla, na Kha Siangtho nong ompih inla, hun khempeuh ah nangma ompihna tawh nuamtakin Topa hunte nong zawhpih dingin Jesu min tawh kong ki-ap ung, Topa Pasian aw. Amen. Kal khat tawntung kem i Topa minthanna ngah ta hen. Lungdam hang ei. Tuni Mangnute nuta zong kikhawm ei, lungdam ei, muak dih ni ei. Mau. Kuitung zong tangval mahmah ei. Lungdam ei. Sia Lianpi, kikhawm ei. Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Lungdam mahmah ngei. Siamah Cing zong kikhawm ei, tuni. Den ciah man hun hong ngah ding ei te lungdam ei. Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak hen o. Sia Zam Bawi tung nai hia? Tung nai lo in te maw, amah zong kikhawm ning ci-in ah. Tua lo hong kikhawm thak om hia? Bang e? Aw, ZIOK teng kikhawm. Nopna pan hong ding vung, muang nuam ung ei. Ka laisai, na sia ei temtam. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Nuam mahmah ei, Topa'n no teng mangzang in ah i gam hong khangto ding ei. I hun pai zatzat ni ei, tuni pawlsan ding om ei. Pasian thupha hong pia in ah, sanggampa Pau Lian Tuang, Tuangpi, Kawlgam pan a ORU a sang kah ding hong pai pen maw? Hong pai o mai-ah, siate zong mai hong pai pah le cin. Khangno sitset khat nei a ngei. Topa'n thupha hong piaksak ding a, sang naupang lai hi maw? Tua ahih manin ah nupite, papite kuamah peuh in i tate it bangin ah it a, thu i ngetsak ding. Tuni-in amah zong pawlpi ah hong kikhawm bek tham lo in ah hong ki-ap ahih manin, a pa'n hong hopih in ah, ZBCM hi, ZBCM bang kikhawm ki-ap ding hi, hong ci ngiat in maw? I lungdam mahmah ei. Tu-in ah nang a ki-ap mawk bek hi lo, na khangno a kihel ta ding. Lasinna khawng a kihel thei ta ding. Pasian hong ompih dingin ah, Pasian hong kalsuanpih ding. Thungetna nei pah ni vekin ah, khut nga in ah. Halleluiah, i na dim Topa Pasian, lungdam ung. Tuni-in ah Tuangpi Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nang a dingin Topa Pasian nungta dingin, nuamkhawm ding, dahkhawm ding, na minthanna, na vangliatna mukhawm dingin pawlpi ki-ap manin ah lungdamna ka ko hi. Tuni-in sang naupang hi-in sang kai in ah, sum le pai kisam ding manin Topa nangman hong vaihawmsak in, thupha hong pia in, a sang laite zo dingin pilna cimna na piaksate Topa Pasian, a banzomin Topa nangman pia inla, pilin cimin Topa, pawlpi khangnote tawh kikhuthuai in, mipil misiam khangto in Topa Pasian, nangma hoihna mu dingin thu ka ngen hi. Nangman kalsuanpih inla, na hoihna na phatna tawh hong tuam inla, na minthan na vangliatna hong musak lai ta in. Nangman cidamna ludamna hong piaksak in, na hoihna sungah nuam a sa ngiat dingin na kalsuanpih ding. Haksatna tampi om taleh gualzo a Topa, pilnate ngah a nangma hoihna na gamzai nadingin a zatsiam nading thupha hong piaksak a, nong kalsuanpihsak ding. Jesu min tawh thupha pia-in lungdam takin ka sang uh hi Topa Pasian aw. Amen. Nauhak ding zong om lai. Khawm siamte, tuangte, a mai-ah pai leu cin. Nau min pen Kam Ngaih San. Kam Ngaih San, min neu bang ci na ua le? San San ci maw? Sa San ci. A min neu Sa San hi. A nu sut leh nasia mahmah in ci. Zan lamah i cih dan leh la paisuak ding, a paisuak ding ta e mah tun maw? Soprano a sa ding. A awng sawsaw ding hi. Lungdam ei, thungetna nei pah ni. Halleluiah. Kam ngaihsan Jesu min tawh thupha ka pia hi. Tuang le khawm siam tung pana na piak tanu nangman thupha hong piaksak inla, cidam khansau dingin thupha hong piaksak inla, a guatang khangto in, a lungsim a khuakte khangto in, nangma hoihna, nangma phatna mu in, nu le pa lungdamsak, pate lungdamsak hi ta hen. Jesu min tawh thupha ka pia hi. Halleluiah. Tuang Jesu min tawh thupha ka pia hi. Cidamna, damna piaksak in, na paida paina piaksak in, nangma hoihna musak in, nangma phatna musak in, na minthanna, na vangliatna Topa musak ta in. Naute a dingin pa hoih hong hisak inla, nangman thupha hong pia ta in Topa. Tunin tano teng zong nangman thupha hong pia in. Sasan Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na minthan na vangliatna in zang ta in. A lum a vot lakah Topa kepna khoina nangman kalsuanpih inla, cidam ludam in Topa Pasian nangma hoihna musak ta in. Na vangliatna musak inla, innkuan sungah thupha tun tano hisak ta in. Vantung laibupi sungah min kigelhin, na minthanna, na vangliatna, nangma min tawh angtang takin Topa Pasian a khangto tano hisak ta in. Lungdamin Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Sia Lianpi, mai ang paito o nang. Hong ang hawh ning ei. Ka hun om lai teng. Lungdam ei. Leitung pianzawh kong lutcilna hi. Kum 2000 val hi. Siapa, Pasian in ah thupha hong piaksak in ah, hong dam hong hat mahmah ahih manin lungdam mahmah hang. Thungetna tawh na phawk ung e, tun hong hat semsem cin. Zomite adinga vocal sia masa penpa hi. Topa in ah Sia Kap Mang thupha hong piaksak sem hon o. Thugen khuan nong piak lungdam ei sia. In hun tomno sungah i kimuh theih lungdam mahmah in, kong gen nop lungdamna le sep ding thu nih hong pulak nuam ing. Khatna, kong paina vai, Pasian nasepna kihel nadingin Zangkong khuapi ah Christian University khat ngimna kinei a, Tedim Christian College tungtawnin ah, tua dingin i pawlpi tungah zong Sia Thang Boihte tungah hiah, Sia Lawm Hau Mungte tungah lai khat na na pia in, tuni pen a mi mahmah US ah hong tung thei ka manin ah biakinn zong sik nuam, siapa zong mu nuam, pawlpi mite zong mu nuam in, hun kigak ta leh hong lut taita hi. Hi hong in lungdam mahmah hi. Tua Tedim Christian University ading lunggulhna pen ahih leh Judson Missionary hong pai a kipan Zangkong khuapi ah sang Christian University om khin hi napi in, Judson College kici napi in tun ah bei siang ta a, i gamah Buddhist-te i ukna sungah Christian makaihna sang om nawn lo hi. University cih om nawn lo hi. Tu-in Topa in ah democracy gam hong suaksak in ah, tua sep theih nading lam hong honsak a, tua dingin planning kinei ta in, project kinei ta in ah, Christian University Zangkong khuapi Buddhist gamah a pian nading Tedim Christian College in ngimna pen i Zomi US tung khinsa, Pasian in a pilna siamna hong got, sum le pai thalawh thei ding hong siam mipite tungah gen theihna hun pha tua ding hong pha hi ngei. Topa in ah hih Christian University a kilam theih nadingin tuni a kikhawm a zakhate ei khangah, ei Zomite ei khangah hih ngimna tantun theih nadingin nang le kei Topa in ah a za thei ding le a sem thei dingin hun pha hong pia ahih manin, tuni-in a za bil khempeuh, lungsim khempeuh, khuak lungtang khempeuh Topa in thupha hong pia hen la. Hih adingin kihel theih dan ding ahi a leh, kum khatin dollar 100, kum khatin dollar 100 tawh kum 5 sung hong kihel khawm lehang mi 1000 pang khawm leng teng 5000 tawh hih pen kipankhia zo ding cih lunggulhna ahih manin hih pawlpi in zong thupha hong hisak unla, sum le pai zong tawh kum khat 100 tawh pang khawm leng, i tha gawm khawm lehang Zomite makaihna Christian University, Oral Robert University dan man ni khat ni ciang zong hong piang veve ding a, theology pan secular tuamtuam Christian-te makaihna tawh Buddhist gam education tungtawnin ah mission a sem hi ding hi hang cih tuang pulak ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. A nihna ah Global Zomi Idol a nih veina bawl nuam hang a, mai kum ciangin tua zong ZIUSA te i panpihna tawh beisa in i bawl khit mah bangin tukum nungkum mai kum ciangin zong ZIUSA te i makaihpihna mah sepkhoppihna tawh bawl nuam ih manin tua pen i biakinn ah a kitangkul khol hi hang. A kisam bangin pangkhawm ni. Zomite music vocalist pupipa omna hi in ah lungdam hangin tua zong nakpitakin ah thungetna tawh ahi bang thei bangin ah pangkhawm ding hi hang cih tua pulak nang nei ngei. Hih tenga om sia teng khempeuh lungdam, upate lungdam. Topa Pasian in thupha hong pia henla a semkhawm dingin ah hong zang tek ta hen. Lungdam ei le. Lungdam mahmah ngei. ZIUSA ten gen nop pak a mia. Kei dong a hong lai ni ngei, neu cik khat. Amen. Kei hong ding ni ngei, lungdam i ngei. Nen Sia Lianpi cihtakin Sia Kam Mang mah tawh ka gei-ah ding ngiat a mu ka hih manin nakpitakin lungdam ing. En hampha kisa ing maw. Tua khit ciang Siamanu tawh hi zongin siate maitai takin ah hong mu thei zel, kum khat khit kum khat kimu thei zel hi ciang lungdam. Kei a dingin bel nung deuh in ah ZBCA khawmpi ah, ya, pawlpi mite tawh khatvei na kimu khin ka hih ciang maithak nawn sam ken cin. Siapan hun hong pia ahih ciangin ah ZIUK Zomi Innkuan Oklahoma te i min tawh tuni hih tengah hong kikhawm hi ung in, a chairman pa Pu Hau Khai hi in, ahi zongin nang taltak zaw na hih ciang Sia Kam Mang zong maingap zaw ding na hih teh ci-in ah, hi kei vaw, ZBCM pen kei ka inntekna hi in ah ka mel thei vive hi ka cih leh, maingap zaw ding na hih ciang na gen tantan hong maisak lel un teh ci. Tuni Zomi Innkuan Oklahoma in ah bangbang hi leh i khua sunga om pawlpite kiangah va hawh dih ni. En tua, bangbang ahi zongin va kimel thei in ah i maitang va pulak ni hong ci-in tua hong kikhawm a hong zawn uh ahih manin ah tua hong pai hi ing. Ngimna bupi la hi leh kei a kipan ZIUK cih min a kizak nak leh sumdong ding hong kisa kha thei pahpah lian zong lah hi pahpah takpi ahi hang. Tutung peuhmah bel sum thu gen peuhmah lo ding ci hi lian e. Sum thu gen peuhmah lo ding, ahi zongin thupha va dawh ding hi hang ci hi ngiat e. Zomi Innkuan Oklahoma i ngimna bulpi maw, thupha va dawh ding, siampite kiangah gam le minam khua le tui makaite in ah thupha dawh ding ngiat a hong pai ci hi in ah, hun lem nong vaihawmsak vua leh makai teng peuhmah mai-ah ahi phial zongin ah sia tengin thupha nong piaksak ding uh cih tua mah tawh khatna ah tua a ngen dinga hong pai hi ung. A nihna ah a beisa hun 2018 to 2020 kum 2 sung a makai, a milmal in hong lo nawn kei ning in, tuni a hong pai thei Zomi Innkuan Oklahoma makaite mahmah in tua om lai kum sungah, dena Sia Lianpi hong gen a kipan mah tawh maban kinei lai ahih teh tua ding zong thu ngetsak lai un. A diakin a sawt lo in ah Khuado kibawl ding ahih manin, Khuado sungah tutung Zomi Innkuan Oklahoma vaihawmna tawh i khua le tui sungah pawi namkim, khua le tui khat hihna, minam khat hihna tawh kipawlkhawm in ah, nungta Pasian biakhawm in thupha simkhawm ni cih tua vaihawmna nei ahih manun tua ding zong thu ngetsak un. Tua khit ciang a ban hong paito dingin, Zomi Nam Ni hong om ding ahih manin ah i theih tawntung ahi Zomi min a kilawh nak leh ZBCM tai thei lo ahih manin, ZBCM mahmah zong madawk in ah ma nong panpih lai theih nading uh le thupha nong piak ding uh cih hi ding hi. Tua khit ciang a ban gen to lai ni ci leng tam in, den in ah, den in hi kei in nung deuh in ah Dallas a khawmpi ah kam khat kam nih Zomi Innkuan USA min tawh gen khin ing in ah, en maikum ciang khawmpi in a kibawl ding suak in maw taw, Sia Kam Mang mah hi, Sia Tipa mah hi hong pattahsa ahi hi. Zomi Idol cihte, Zomi concert cihte maikum om ding ahih ciang Zomi Innkuan USA bek, Zomi Innkuan Oklahoma bek hi lo, Zomi Innkuan USA maban lianpi kinei in tua ding zong thu ngen khawm lai ni. Tua khit ciang a dang khat ah a beisa kum in ah Dallas ah zong gen ing in ah tampi takin thei ni in, Zomi Innkuan USA in gang lamkal ah i om i sanggamte maw taw, i van nading in ah sum le pai bek hi lo, thungetna mah tawh pangkhawm ni i cih. Tunai tampi takin zong thuging zan uh cin, lamkal bek hi nawn lo in ah USA a peemta khin i mipih sapih pawlkhatte sungah min le puam kibatna hangin khat le nih patauh lungsim ngaihsut ding bel hi kei in khat le nih kisam kik in ah thu ci mawk ni maw, kumpi lam panin ah thu kibawl in, mawhsakna a tang pawlkhat om kiaukiau ahih manin i khua a bel tua bang bel thei keng in, ahi zongin ah zandiak mahmah in ah min le puam kibang napi a citizenship ngah bang nung deuh mahmah in tampi tak om in, ahi hang i gam sungah tampi om ahih teh Zomi Innkuan USA in tua pen bangci van theih ding hiam cih tu laitak kingaihsun in, a tom gen pak le hang social media zong mu cin Dr. Kio bang in ah kithutuak takin ah kipangkhawm in ah thu bawl ding hiang ci-in ahi hang tuni ciang Zomi Innkuan USA in thudam tawh mapanna nei zaw le hang cih maw taw, thungetna ei pen a nungta Pasian muangte ahih manin ah a nungta Pasian muanna tawh thu ngen in ah hih vaite, mipih sapihte panpih leng cih tua vai zong pawlpi mahmah in ah home cell ah ahi zongin biak kikhopna sungah ahi zongin ah thungetna nong neihpih ding uh cih tua teng tuni a kong paipih hun cin, hun lem a om ciangin ah den a thupha na piak dan man maw taw, makaite a dingin ah cidam lungnuam takin nasep maban kalsuan zawh nading, khua le tui gam le minam makaih zawh nading thupha hong piaksak un cih tua a nunung pen hong ngen kik hi ning ei. Lungdam mahmah ei, Sia Kam Mang. Lungdam hi, Topa'n thupha hong pia in uh. Ai vele. Tuni ZBCM GS Sia Lang Kap ei laka hanthotna hong pia ding. Cidam tak ei kiang tung ta ei. Lungdam ei, nakpi tak lungdam hang ei. Chairman pu in lungdam ei. Thungetsakna tua deih pah uh a. Den ciangin ah, hiah cidam bang sam mai, nang ding suak bang vele, naupangte le, na khatte, sa naupang tawh hih nuam hi cia maw. Nang ding suak bang, nang hih suak bang mate, tua teng sam ziau na maw, kei mah. Halleluiah. Halleluiah. Nuam ei mah tawh guai. In tuni zong lengla pha, lengla manpha tampi tak neih ciangin ah i lungdam mahmah hi, ci a masa in gen nuam hang in ah, tu-in ah hih lai Children Church a pai ding naupangte a mai-ah hong pai hen la, tua ciang sang kihon tak ciangin ah sang kah ding naupang khempeuh hong ding hen la, tua ciang laitak ah ZIOK makaite pulpit tung kahto vet hen la, siapa in tua teng thungetna hong neihsak leh mah tawh, tua lunggulh hang. Hi in ah tua dingin ah hih laitak ah Children Church a pai ding teng khempeuh hong pai photphot un la, tua ciang sang kihon ciang sang kah ding khempeuh sang naupang teng i omna pan dingto ngeingai ni in. Tua ciang a laitak ah ZIOK makai teng zong hiah pulpit tung kah vet un la. Hi in sia teng mah in thu ngen khawm ngeingai mai nung a tawpna siapa in hong khupsak leh mah tawh. Hi in tua ding lunggulh hang ei, sia teng kahto mai vo, siate zong. Ai vele, tu-in ah i vekin mipi in zong ngenkhawm ni in ah, thungetna naupangte ading, sang naupangte ading, ZIOK makaite ading, i vekin thungetna neikhawm ni. Halleluiah. I na dim Topa Pasian, tuni-in Topa, naupangte hih zah nong piak man lungdamna kong ko hi. Nangman Topa Pasian nong kalsuanpih a, nong kithuahpih a, cidamna ludamna nong piaksak mah bangin Topa, na hoihna tawh hong tuam inla, na phatna tawh hong tuam inla Topa, naupangte, Children Church a pai dingte Topa, nangman kalsuanpih thupha pia ta in. Na hoihna tawh hong tuamsak in. A hilh ding sia siamahte thupha hong pia inla, nangma thupha tawh Topa Pasian, kikhop hun sung nuamtaka hun pha ngah dingin thu kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa. Tuni-in Topa Pasian lungdam ung. Sangkah ding sangnaupangte Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pilna, cimna, Solomon bang pilna hong piaksak inla, laite hahkatin Topa, nangma hoihna mua, nangma phatna mua, nong kalsuanpih ding thu kong ngen hi. Nangman kithuahpihsak inla Topa aw, na hoihna tawh hong tuamsak in. Kum khat sung tawntung natna satna om loin, buaina bangmah om lo a Topa, nong kalsuanpihsak ding thu kong ngen hi. Na hoihna tawh hong tuamsak in. Lai hahkatin Topa, mipil misiam dingin thupha hong piaksak in. Topa, nangma hoihna, nangma phatna musak ta in. Lungdam ung Topa, na min kong phat hi. Lungdam ung Topa, tuni-in ah ZIOK makaite Jesu min tawh thupha ka pia hi. Topa, nangman kalsuanpih inla, pilna cimna Topa Pasian hong piaksak ta in. Makaih siamna hong piaksak ta in. Na hoihna tawh hong tuamsak inla, na phatna tawh hong tuamsak inla, ka mi ka sate aw dingin Topa Pasian khantohna, ngimna, geelnate tangtungin Topa Pasian na minthan nading, na vangliatna a kilat nadingin Topa Pasian mimal kim hong zang ta in. Amaute cidamna hong piaksak in Topa, thahatna hong piaksak in, mapai daupaina hong piaksak in. Innkuan sungah Topa nangma hoihna mu ta uh e. Nangma phatna tawh Topa Pasian sepna bawlna, na minthan nading, na vangliat nading hong zang semsem ta in. Tuni-in na khut ah kong ap uh hi. Nangman kalsuanpih inla, nangma hoihna mu in, nangma phatna mu a, nangman thupha na piak dingin Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Khut beng ziahziah lai ni ei guai, khut benna tawm lua ei. Ei, khut beng ziahziah dih ni ei. Lungdam mahmah ei. Guai, tuni pen bang Sunday a le? Bible Sunday mah tawh. Lai Siangtho nipi hi ei tuni. Hehpihna tawh Lai Siangtho bu a phot ding na lam photphot dih ni ei guai. Bible Sunday ci ngamngam samin puak kei zel le zong vaisa mahmah ding ahi ve tua pen maw. Ai leh ci khawm ngeingai dih ni ei, i cih ding gen phot ni na. Ka Lai Siangtho bu ka puapua ding a, ka simsim ding hi. Ka puakpuak Lai Siangtho bu, ka simsim Lai Siangtho Pasian kammal in mite adingin sim theih, muh theih, khut tawh kilawng thei ka suah nading ahi hi. Khut beng ziahziah ni ei guai. Pasian kammal i simsim, mite nong muh theih ding, khut tawh lawn theih ding, mi mai-ah teci le limphai suah nading hih sungah kicing hi mah tawh. Topa'n tua ding mimal khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Sia Zam Bawi hong tung nai kei maw? Ai le guai, i mabante zom ni na, tu-in ah a masa penpen in ah hih laitakah bulletin sungah a omsa mah tawh. Hi na, Siamah Cingno le Evan Lalpu in teci panna hong nei ding uh a, tua man khit phet ciangin ah, hiah Pa Suanno, a Sudaw Suanno in mah tawh Pasian min phatna khat hong sa ding ahih manah hih teng khutbetna tawh muak in ah a sam pah hi ni ei guai. Halleluiah. Tuni hih tengah hih biakinn ah hih bangin ah teci pan theih nadingin ah hun hong pia i biak Pasian le siate le pawlpi mi khempeuh Topa in ah thupha hong pia masa ta hen. Lungdam mahmah ing. Hih lai kong tun, hih America kong tun uh pen April kha 30 ni hi in ah, hih tengah tuni kikhawm thei in ah hih bangin ah teci pan theihna hong pia Pasian tung le pawlpi tungah ka lungdam mahmah hi cih gen nuam masa ing. In ah tuni pen Bible Sunday, ko Zangkong ah bel Bible Sunday na ci nawn lo in ah Bible Day ci. Bang hang hiam cih leh Bible pen Seven Day te zong a na zang ahih ciangin Bible Sunday ci lehang Seven Day te a dingah a Sunday pen hong hi lo ahih ciangin ah ci in ah ka siapa uh Sia Khoi Lam in ah Bible Day ci hi ci a hong gen maw. Tua hi in ah tuni Bible Day ah hih bangah no teng khempeuh tawh Pasian kammal teci panna nei thei ding ka hih manin ah ka lungdam mahmah hi. In ah i nuntakna sungah Lai Siangtho bek a nei hi lo zaw in ah Lai Siangtho i sungah a nungtate i hih nadingin ah thupi hi. Cina in ah ahih kei leh i lungnuam kei leh zong Lai Siangtho kisim zo tangtang lo in ah, ahi hangin ah i sunga om Lai Siangtho kammalte tawh nungta lehang Topa in ah tua nuntakna sungah hong ompih hi. Kei ka min pen Niang Hen Cing hi in ah, Zangkong ah om in ah, a beisa in ah Myokalapa seiyung ah tuna piu siamah a sem hi ing. Tun ahih leh sem nawn keng. In ah tun Zonu Tongluan ah pen editor hi in ah, cidamna le i nupite theihhuai cih article ken ka at hi in ah, den mahmah in zong hih i biakinn sungah Zonu Tongluan hong hawmsak hi a, naute khawng ka muh ciang ka lungdam mahmah hi cih hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh a lai-atte in ah haksapi taka tampi tak khawma i at sam hangin ah kuaman na sim nuam kei leh a mawkna na hi ahih ciangin ah, tun hih Tulsa zong ka pai kawikawi ciangin Zonu Tongluan ka simna hangin cidamna hi ta leh, thutheihna hi ta leh, tampi tak nuam tuam ung cih hong kigen ciangin ah Pasian tung le amaute tungah zong ka lungdam, kei mahmah zong ka lungdam mahmah hi cih tua mipi mai-ah teci hong pang masa ing. Lai Siangtho sungah Late dawng 103, tang 1 pan tang 5na hong sim masa ning. Topa ka phat ding a, amah ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tungding kim lai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi, cih tua tawh i nuntakna sungah cinate zong damna ngahin, mawhna neite zong i mawhnate Topa in hong maisaknate i phawk ding teci a pang hi. Tua khit ciangin ah hih US kong tun ciangin bus car tawh khualzin kawikawi ka hih manin ah baih khol lo hi. I tun hun ding i tun loh ciang Mangpau lah kithei, kisiam lo, kithei lo. A diakdiakin ah bus car hawlte i paute ken thei mahmah lo. Tua hi in ah a letmat i lak phial zong a hong dawn nau kithei lo ahih ciangin i lau hun mahmah ciang ka lungsim ah bang om hiam cih leh Lai Siangtho pusuah a sim dihdih ding hi thei lo ahih ciangin ah Isaiah 41 a neu 10 sungah, nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in, nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi, cih tawh tha la in ah lam tawntungah Topa hong ompihna zong teci a pang hi. Tua khit ciangin kei ka nuntakna sungah Lai Siangtho ka nuntakpih pen Late 118, tang 8 le tang 9 sungah, Mi i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi, a ci kei i ka nuntakpih hi. Leitungah mi le mi kimuang kha lehang mi hi mawk hi ciangin ah mite i ciangtan ciang bek kingah a, ahi hangin ah Pasian Topa i muan ciangin ah ciangtanna om lo. Uliante zong muang kha leng, a uliante zong amau i sep theihna ciang tawh hi bekin ah, ahi hangin ah Topa i muan ciangin ah leitungah na khempeuh a hih thei a nei Topa i muan ciangin ah na khempeuh hong piang hi cih teci a pang hing. Tua khit ciangin ah kei tuna piu siamah ka hih manin ah Pasian thu ka pom bek tham lo in ah, hih America pai thei ding cih hong kigen ciangin ah bang mipihte kiangah bang thu gen leng hoih tam ci-in ah, tun zong ka tuntunna ka gen hi in ah, sum tawh lei kul lo a maw, nuntakpih ziau ding, i nuntakna sungah i sem lehang, zui lehang, a haksa la khat zong om lo mate. Ahi hangin ah i nuntakpih theih ding cih Zonu Tongluan a simten zongzong na thei khin uh cin, tua sungah ka at cidamna pawlkhat hong gen nuam ing. In ah a masa penpen in ah i lup laitak sunin maw, zanin maw, thakhat thu a i thawh loh ding tua hong gen nuam ing. I lup laitakin ah i si khempeuh pongman in ah i pum tungah om hi ta se mah leh, thakhat thu a i thawh ciangin ah i si teng a nuai la paisuk ahih ciangin i si tuiphih ah kiam in maw, in ah luvai in ah kituk thei in ah, Kawlgam hi ta leh, hih lai ah hi ta leh, mi lupna pan tho in ah, ahih kei leh mun khat a thawh phet a si cih khawng zaza ka hih ciangin ah tua gen ding ci-in ah, tua ka lungsim ah om ahih manin ah tua hong gen nuam ing. I lup laitakin ah tawmvei, minit lang, minit lang i cih pen second 30, khat nih thum li sim leng khat pen second 1 hi ziau maw, 30, tua sung teng lum phot ding. Tua khit ciang second 30 mah tuto ding maw. Second 30 khit ciangin ah an i khe lupna pangah khesuk ding. Tua teng thum i hih khit ciangin ah tho, lam pai in ah i sepnop sem lehang i luvai a tuk cih om nawn lo, tua i kidal nading maw, tua khat. Tua khit ciangin ah khat ah tui i dawn ding, tui pen Pasian hehpihna tawh i teng bangah tui siangtho kingah mahmah mate. Tua hi in ah tui dawn ding haksa lo. Ahi hangin ah tua tui i dawn manin ah i nuntakna sungah cidamna tampi tak kingah ahih manin ah tua tui dawn dan zong hong gen nuam ing. A masa in ah hih teng pen zan nasem zong tampi om in ah tua zah tua zah cih theih zong om mel ken, ahi hang zingsang ah a thote maw, zing thawh ciangin ah tui hai khat dawn ding maw. Tua na dawn khit minit 15 ciang hai khat dawn ding. Tate minit 15 te hai khat. Minit 15 te hai khat. Minit 15 kihal ding in ah hai li maw, zingsang sim hai li dawn lecin na natna, na sung hoih lohna, sikhang natna, zunkhum natna cih a tuamtuamte tampi tak hong damsak ding hi cih hong gen nuam ing. Tua khit ciang khat leuleu ah tu lamlam ah lai sungah a ki-at siavuante in ah tuti tan ah hih khit ciangah atte khat pen bang hiam cih leh, an nek laitakin ah i kam sungah an tampi om laitakin ah pau zuazua lo ding, nui zuazua lo ding hi ci. Tua na an na nuih laitakin na an, na tuite na huihhuih ah lut kha leh kisi hi ci. Tua ahih ciangah an nek laitak dai ding mate. Tua khit ciang tua bangah ahi, an nek laitakah na hat, na het chei nop leh na kam sungah om ante tuite a vekpi in siakhia phot in ci. Bang hang hiam cih leh tua lai i het chei laitakah i huihhuihte, i huihhuih pen hiah nih om maw, a laizangah an huih hi in ah, an i valh ciangah i an huih a kihong, huihhuih tegel kikhak. Huih i dik ciangah i an huih kikhak in ah huihhuih tegel a kihong. Tua hi in ah tua dan i het chei ciangin ah huih pen nakpi taka dik kul ahih ciangah i tuap in ah huih dik kul ahih ciang tua teh lehang nai khat tai 60 nong tawh huih a kidik hi ci. Tua ahih ciangah tua dan i dik laitakah an het chei in ah i kam sungah an om leh tua i huihhuih ah na lut thei ahih ciangin ah an i kim i pam ah kuakua om ta leh siakhia ding maw? Tui zong siakhia ding, tua ahih leh huihhuih ah lut lo ding. Tua khit teh zatui i nek ciang zong ei mi a tamzaw, ei Zomite i khut sungah a vekpi a bak hi ve maw? Koih in ah tua kam kha suahsuk ziau, tua dan ding hi lo maw, zatui i nek ciang, zatui a tangte pen tang nih tang thum tawmtawm ta ne ding inah, tua hileh kithalh nawn lo maw. Tua khit teh naupangte le upate a luak ciangin ah a kiangah hoihtakin ah don un ci. Don lo inah om kha lehang tua dan hong piang thei ahih manin ah naupangte upate hoihtak don un ci. Tua khit teh gilnatna hangah a luate khawng, zukhamna hangah a luate khawng lumsak lo ding maw, tusak ding. Ahih kei leh a lup phiat leh zong sik lupsak ding. Tua khit teh zukham mahmahte khawng zong ahi lua a i up leh tui tampi tak dawnsak lel ding inah awksak kik ding, lawkhiasak mang ding maw. Tua hileh a sungah, a huihui sungah lut lo hi cih tua. Tuni inah hih nam thum zong gen nuam inah, tua khit ciang inah mailam ah zong Zonu Tongluan hong laksak teng, hong panpih teng, hawmsak teng tungah zong na nasep mabante uh hong zopsak lai un cih zong gen nuam in, kei hih tengah nungsan in hi a, ka lawmnu Dam Ngaih Lian maw, tua tawh kiceng hi inah, ka naute inah Dallas ah hong sam ahih ciangah ka lawmnu tawh kimu kha mahmah lo tun. Inah hiah naute tawh kimu kha ka hih ciang ka lungdam mahmah in maw. Tua hi inah tuni hih lai-ah hun hong pia khempeuhte tungah zong ka lungdam inah, mailam ah zong tua cidam nading ka gennate zong khat le nih inah nuntakpih le uh cin ka lungdam mahmah ding hi cih hong gen nuam ing. Tuni a za ngai khempeuhte tungah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam hi. Halleluiah. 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 Tua dan a aw ngeih velvel na hong pia Topa tungah lungdam ka ko hi. Amen. Tua aw ngeih valval pen hih dan a nging den lo ding cih tel lua ka hi ve. Kum 60 khawng paleng pen tua dan a ka on nop hang awng zo vet lo ding hi. Tulaitak a hih dan a hong awngsak vauvau tungah Topa tungah lungdam ka ko hi. Tuni inah teci pan nading Topa nasep pen tam lua inah bangteng gen lo zaw ding ka hiam ci inah ka ngaihsunsun hi. Gen ding tam lua hi ciang a, a masa inah ka khutte a ngei bang hong tang theisak a, ka mitte khua musakin, ka ngaihsutnate a ngei bangsakin, ka khete lam pai theisak lai Topa tungah lungdam ka ko hi. Amen. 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 Teci pan ding hong sau pat diaiduai ning inah, ahi hang inah hong sau zenzen khak leh zong hong na telsiam un cih hong thum nuam ing. 2015, August kha 14 ni nitak inah, hiah i siapa GS pa zong tuni tektekin hong kihel kha ahih manin ka lungdam hi. Hih tutna huahtan khat nih thum li ngana ah tu inah, tua laitak Kha Siangtho hong lawnna, ka nuntakna beisa, ka nuntak zia le Topa hong kalsuanpihna, tua a kikhaih zia, ka khelhna panah mi tampi tak a khelh loh nadingin ka pulak nuam hi. Bang hang hiam cihleh, 2015 August kha 14 ni nitak masiah pen ka ngaihsutsut teh biakinn ka pai hang Pasian kiang, Pasian san theih ahi ding pen ka tawm muh mahmah hi. Pasian ka cihte zong tua Pasian ka cihpa pen a kua dan hi ding hiam cih pen teltakin ngaihsun veva hunin zong pau ka hiam cih nangawn ka ngaihsut loh hun tam mahmah ding hi. Bang hang hiam cihleh Nipi ni a tun simin tavuan khat le pawlpi member khat ahih kei leh Khristian cih min puakna tawh biakinn a pai inah pulpit ah ahih kei leh khuttutna tu-in tua danin a ka hun tam veipi tak bei hi. Ahi hang tua nitak a kipat Topa'n ama hoihna thakin hong musakin, tua mah ka nuntakna sanggamte, kei le kei kong kigen man no zong tel ding hi uh teh. Zu a kisap le dawn thei ing. Sahda a kisap le muam thei ing. Kunpawng a kisap le hai thei ing. Nambat khamtheih tuamtuamte, eon bangah gen phial leng zong a kisap le su thei hi. Tua kawm mah inah hih i pawlpi ah pen Pasian pen lamdang ka sak dan, pawlpi makaipi, secretary khat hong kikoih mawk. Tel zo lo hi. Nipi ni a tun simin biakinn pai pong hi. Ka ciah kik teh tuni Topa hoihna mu zaw deuh hi ngei ka cih ding pen om het lo mawk ahi ve. Topan 2015 August kha ni 14 ni nitakin ah, Friday ni nitakin kei ut tawm le hanciam zong ahi lo, hua mun pan ling ziahziah in Topa Kha Siangtho in hong lawn teh Khristian i hihna munah siangtho nuntak zia ding ahi zong ama lampi ah ama deihdan a kalsuan zia ding pen a thakin hong musak hi. Tunin sanggamte aw, tua citeh hong ci keng ahi zongin biakinn i paina ahih kei leh tuninah tua ka nuntakna a beisa le tu kikal ka et khit teh 2015 le hih kikal a tua sahdah kunpong khaini le zu le sate le ka nuntakna lui ka paisan khit teh nungkal sawn hiam aw, nung deuh ah i pawlpi ah hun zang sia koi ah kipumkhelna cia hun zang pai. I siapa hun zat pen mansa lo mahmah hi. I Khristian nuntakna tua dan khat ngom kei le pen kikalsuang zo vet lo hi cih pen kei nuntakna tel ka hih manin tua teci pang ka hi hi. Amen. Tua dan a nuntakna a nei kha i om le sanggamte, tunin Topa nang a dingin mi hoih penin hong bawlsak nuam hi. Khristian hi mah hang, sahdah muam kawm thei mah hang, a hiang muam kei leng hoih zaw lai hi. Zu dawn kawm thei mah hang, zu dawn kei leng hoih zaw lai hi. I innkuan sung nuam zaw hi. I mimal nuntakna nuam zaw hi. Met zaw tham hi. Tua pen ka nuntakna Topa in hong telsak mahmah hi sanggamte. Midang met loin ei kimet hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua kipat Topa in 2015 i youth camp le i crusade bawl pen kei bang ka ngaihsut teh ka nuntakna hong khel ahih manin tua pen mangngilh thei lo hi. Tua hangin ka tangthu ka gen simin tua tawh hong pan den ka hi hi. Amen. Tua kipat Topa hong ompihna le Topa dingin nasep khaksunte tampitak ka kamin hong gen leng sau lo ding ahih maninah video clip khat hehpihna tawh mediate a ready leh en khawm ninah tua en khit cianginah themkhat zong pulak lai ningin a sawt khak leng maisak unla in teci pan khuan ngah theih nadinginah siate kiangah zingteh ko mission sepna lamah pai kik ta nung cinah phone ka setteh ka lai khat le khat kitelsiam ninah i hun pen teci pan khuan nangawn i kipiak nop hanginah hih dan ahih teh cin ken zong tua mah telinah ken zong hong ngen ngam lo hing siate aw cinah ahi hangin siate in zingteh pai ding na hih leh tuninah pel lo hong nei in hong cihteh hong ding thei ka hih maninah Pasian hun pha hong pia Topa tungah lungdam ka ko a, mipi khempeuh le a vaihawm upa makai le siate zong na vekun ah Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian hoihna mu khawm ni. Hih pen ZBCM Tulsa youth camp. Tua cianginah Sia Cisa Mawngte tawh nasepna. Lord, I'll here I am, send me. So here I am, send me. I will go, I will go to the ends of the earth for love. I will go, I will go to the ends of the earth for love. I will go, I will go to the ends of the earth for love. I will go, I will go to the ends of the earth for love. Amen. Topa min thang nai ta hen. Teci panna le na themkhat ko gen mah bangin 2015 panin ah 2016 March kha 16 ni kikal sungin thu ngen in ah 15 Topa hong sap a kipat pen nasep khawl ding bekbek mang khawng man in ah kha mangthangte hell gam a tun khawng mang in ah hong kilat takteh i zingthawh pen nuam het lo hi. Hell gam khawng tungin a tua pen khut lamsa khawng a mai khawng kang kei in tua dan khawng a mang a manin zingsang khang lo. Tua pen Topa nasemte koi lam ah i tam cih khat i lungsim a bawlbawl. A tawpna teh tua mang mah hong kilawh kikkik teh kei bang sem thei ding ka hiam cih tawh 2016 March kha 16 ni in ah mawtaw zuakna panin ah ka nasep khawl ning ei ci-in ah ka pute kiang ka gen hi. Tua ni a kipat tu ciang pen tua pawlpi tawh kizom, tuate phalna la, ahih kei leh tua pawlpi ten tua zah, tua mimal ten tua zah ci-a kisuan nading lianga Topa in a zat tu dong ka nuntakna uah om nai lo hi. Ahi hang Pasian a kisam zahzah, 50,000 a kisap le 50,000, 20,000 a kisap le 20,000 a kisam zahzah, 2016 March kha 16 ni a kipat tu dong Topa in hong sik hi. Mailam ka nuntakna uah hong sik lai dinga tua munah Topa tungah lungdam ka ko hi. Tua sungah mimal hi ta leh pawlpi hi ta leh a mimal a ka lawh zawh loh ding Pasian a dinga mapang pen tam mahmah hi. Ahi hang tua mapanna om kei le pen a piang zo lo dingte lakah tua teng sung mah panin ah tuate i hangin ahi ciang tung cih ding pen om lo maw ka hi ven. Pasian hoih hi. Amen. Amen. Mailam ah zong Topa in hong kalsuanpih dinga na lianpipi tampi tak kisem lai ding hi cih kong pulak nuam hi. Tu laitakin ah ka sepna uh thu themkhat kong gen nuam a, tu laitakin ah naupangte bel sang kai in ah, ken ah University of the Nation a kici, YWAM ci-in ah Youth of the Mission zong kici-in tua munah Pasian hang liuliau tawh Central Asia le gam tuamtuam a dingin ah sanga ten mapang khawm ning cih takteh thu ngenin tua sangah tu laitakin ah kum nih contract tawh ka sep laitak hi a, tua tengah bang sem ka hi uh hiam cih leh ka sang un ah Focusing Nation ci-in ah gam li nei in ah, tua gam lite hi leh gam khat ah Nepal hi-in, tuate Papua New Guinea kici-in ah, tua ciangin ah Philippines hi-in, tua ciangin ah ei Kawlgam ahi hi. Tua gam lite sungah Focusing Nation Philippines bangah education system pen a government in a piak takteh tua ka university uh panin ah gam 100 le gam 92 a omin, sang 700 university omna lakah professor ten ah va pai in ah amau education system pen va laihsak uh hi. Va puahpha, va puahpih ci ding hiam? Tua ciangin ah Nepal khawng hi ta leh, Nepal bangah Himalaya ci-in ah mualtungte ah tui hamsa lua ahih manin ah a tui neuhte uh bang ci leh limci thei ding ci-in ah a bawlsak khawng tua danin ah om in. Amau i sep khempeuh science ahi zongin, tuate media lam ahi zongin a sep khempeuh uh Pasian minthan nadingin ah zang uh hi. Tua pen lamdang ka sak mahmah khat hi. In ah i Kawlgam ah 2018 panin ah kilut in, tua ka lut, ko lut ma zong na om khin in ah, ahi hangin ko lut teh Pasian hang liuliau tawh sep ding pawlkhat Topa in hong pia in ah, Bible Society le OM te ahi zongin ah a tuamtuam, Campus Crusade for Christ ahi zong, tua ciangin ah Every Home for Christ te ahi zongin ah na sem khawm in, ka thungetna vuah 2021 ma in ah thu um mi khempeuh Lai Siangtho a ngah nadingin ah ka thungetna uh ahi hi. Topa in thukimpih leh. Amen. Nung kum sungin ah butul 30 le butul 60 kihawmkhia. Ei lai-in ci lehang, ZCLS panin ah a kilei bekbek pen butul thum val Thuciam Thak. Tua ciangin ah hih Piancil panin ah Mangmuhna a om pen butul nih kim bang. Tua ciangin ah Thuciam Thak sung bek a omte zong, a nambat in cian lian kei in, tua zah bang khat kilei in, tua ciangin ah Kawl lai hi leh tampi tak mah kilei in ah, Kayin ahi zongin, Kachin ahi zongin ah tampi tak mah Topa in hong vaihawmsak in tuate kisem hi. Tua munah Pasian in na lianpi sem in, Kayin gam khawng, Kachin gam khawngah Lai Siangtho a lunggulh mahmah, galtai buk kawma Lai Siangtho a hawm khawng lawmte khawng na om in ah, ahi hangin a mimal in pulak leng pen amau ading zong a hoih khin lo om ahih manin ah tua dante khawng Topa in hong semsak kha hi cih hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah Magway ahi zongin mun tuamtuam pawlkhat ah tui hamsatnate ah tuikhuk kitawhsak in ah, tua ciang anhuanna a kisam, anhuanna set khawng kibawl in ah, tua anhuanna sette ci leng sing khuah khuah thum ahih kei leh vaimim kung khawng tawh an bel pen min zo cih dan in ah, tua pen a khu tawm mahmah tua anhuanna set khawng zong Kayin gam khawng ahi zongin ah pyine tuamtuam ah kihawm in ah tua dan khawng sem hi ung. Tua ciangin ah nam khat leuleu ah public proclamation ci-in ah, dena video ah kong lak ahi, crusade pen Pasian thukimpih leh mai kum January kha ah thakhat thu in ah mun sagih ah bawl dingin ah, tu laitakin ah kipsak in ah, a mun zong confirm khin in ah, Topa in ah a budget ding zong pia ta hi. Tua munah thakhat thu in ah bawl ding a, tua munah khanlawhna lianpi a pian nadingin ah thungetna ahi. Tun zong thungen pen mun nih ah 24 hour ahi zawh loh hangin ah, tua adingin ah thungen pen a group kipan khin ta in ah, Topa in tua danin ah hong semsak hi cih. Tua ciangin khat leuleu ah Falam ah bang pen ka sang uh, kindergarten school ci ding hiam aw, Mucu lamah a tuate support sang hoih mahmah khat kilam in ah, tu laitak bang nasia mahmah in ah, ei Chin pyine bangah tua dan sang lamte bangah a senmian khat a kiciamteh in ah, Topa in tua danin ah ko sang panin ah na lianpi sem hi cih zong hong gen nuam ing. Tuate hih sang pen bang danin ah kikalsuang hiam cih leh, na sem cih hangin ah anhuante hi ta leh, kiakmette hi ta leh, mission kuankhiate hi ta leh, sasum kipia kuamah om lo. Khasum maw, sasum maw? Khasum kipia kuamah om lo hi. Tua pen a vekpi un ah mission a kuankhiate zong amau le amau tek a raise, Professor Lai Hil tel zong amau le amau tek mah. Hua munah ko innkuan bang ka omna uh pen two bedroom le veranda a kituai hi in ah, tua pen kha khat a 1200 a kisap hi. Ai, ka sang un hong zat hang tua pen khasum hong pia lo hi. Ka tate sang kahna pen sum tawh kipia ngiatngiat kha hi, Christian school ahih manin ah. Ahi hang tua munah a lamdang mahmah mi khempeuh sang naupang 2000 kim bang om lakah Pasian in a sik loh khat zong ka mu kei hi, sanggamte. Amen. I Pasian pen amah pen na khempeuh a hih zo hi in, ei a dinga pen i up tantan a aman hong sepsak hi cih ka gen nuam hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa hoihna hong pulak kawmkawm ka hi a, lamdang ka sak mahmah pen mi mission nasem, ko innkuan bang pen mi tawh ka kituat ciangah pen ko a dingah pen Topa kei hih theih hi ciang hi a ci hi. Pastor kum 30 bang sem khatte bang Isaac Mangpi le Tawngtawng in zong thei ngel in cin ah, a inn uh dollar teng nih a zuak. A inn zuak man teng tawh sang ang pai in ah, sang naupang mission kuan ding sum a nei lo teng hawmsak mawk ahi ve. Topa in hong sawl ci. Topa in hong sawl ahih manin ah khamangthang kul ah kuan ding cih thu ka nget laitak uh hi cin tun Afghanistan ah pai nung ci mawk hi. Hun nunung hi ta ahih manin mite in ah Topa hoihna pen sin semsem in ah mission thu a thupitna pen thu bawl semsem hi. Tuni in ah Lai Siangtho Sunday ahih zah khat in hih Lai Siangtho a thute pen limtakin en in, limtakin tua danin kalsuang hi leng i Pasian a nuntak lam kilang hi cih kong gen nuam hi. Khat veiveite in Pasian ci ziau in i Pasian lawh pen a bangci hiam cih kei a kipan kitel het lo hiam, ahih kei leh i Pasian lawh pen a dang hiam cih huai hi ve. I kilamdanna om vet lo. Khat veite ngaihsun kai ve. Mosi kiang bangah va pai dingin ah vantungah a bangci zezen ah nang tuipi bangci khem kha, bangci phelkhap na hiam? No hun lai hampa tak uh ci ei. Topa in hih zah hong ompih ci-in dong dingin ka kingaihsut teh Mosi in bang dan hong dawng a um ka hiam cin. Zezen teh Lalpu. Ko lai pen Pasian tawh kimuh nadingin ah kum khat khat vei khawng mual tungah kikah tite in Pasian maitangah mu thei lo, lian lua, kihtak huai lua, vanglian lua ahih manin tua amah in hopih a aw ciang bek kiza hi. Tuhun a no Khristiante Pasian na sung vuang tengin Pasian tawh omkhawmin no vangliatna na bawl theih lam uh tel lo hi uh teh ciang dawng a um kai ve Mosi in. I vangliatna i neih lam tel ding hi hang. Zang leng Topa in hong ompih lam kitel takpi hi. Topa in a zang ngam dingin thupha hong pia ta hen. Tonzang ah crusade kibawl in ah huihpi kituai ding hi ta. Meivom om zihziah. Sound control pa tawh bang kikham zezen hi. Sound system teng khia ding hi hang ci. Khia lo ding hi hang ci. Guang zu leh ka sound system teng uh teng tul val man hi ci. Hong zu lo ding hi ci. Zu ding hi ci. Tua leh nang zaw ding maw ci. Ken teng tul nei lo. Tua leh hong zut kei leh bang ci. Ken bang ci ka hiam cih leh, guah hong zuk leh en o. Hong zuk ngeingei leh ka biakpa Pasian ka awt kaikai hang a man lo. Hong ci ngam ing. Ahi hang guah hong zuk kei a, hih meiteng khempeuh mundangah hong pai leh ka biak Pasian a man lam ciamteh inla, na Kawl biakna pan hih Pasian Jesu pen a man hi ci-in na ciamteh in ci-in ka kikham lian uh hi. Mangkangte in zong thei hi, ei mite in zong thei hi. Tua munah thungetna kinei a, tua meivompi teng thakhat thu-in hong veng hi. Amen. Amen. I Pasian in mi deidan lo a, na upna tantan ah Topa in hong ompih ding hi. Jesu Gumpa hong pan a sang khempeuh tua vangliatna tawh vak liauliau tek hi hi. Amen. Cancer khawng, natna khawng a nam kimkimte lau luat ding hi lo a, Jesu min tawh suih paimang ding ahi hi. Amen. Nung nipi sawn in ah mun khat ah gospel paina naute tawh kum 11 val khuk taklam antangin khol inn lam pan delh kha in ah a khuk pen nasepna pan a hun zui in ah suak den in ah a nana khat pasal khat om hi. Thungetna pan Topan taklam khukna khat om hi ci ahih manin taklam khukna khat i om leh na khut hong lam in ka ci hi. Tua i sanggampa in a khut hong lam in thu kingen a, tua munah lingsing kizutsak tawh kibangin vot deden tun damsuak hi ci-in teci pang mawk ahi ve. Amen. Sanggamte aw, i Pasian vanglian hi. Kihtakhuai hi. Zahtakhuai hi. Mosi bangin Hebrew lian 12na a neu 18 khawngah en lehang Pasian pen ling, lau in ka ling hi ci zen ahi ve. Pasian pen a kangtum thei meikuang tawh kibang hi ci. Sanggamte aw, i Pasian pen kihtakhuai mahmah hi. Zong vanglian hi, a tate zong hong ompih hi. Tua pen i tel sitset ding kong deihsak hi, i telsa banah. Amen. Tua bang Pasian i neih khak pen hampha ngiat hi hang. Mailamah Tulsa zong hong ciah kikkik thei. Pasian bang dana hong kalsuanpih ding cih ka thei kei a. Nasep ding pen hih cinah gel toto in, ahi hang Topa deihna bang bekin piang ding ahih manin Topa tungah lungdam ka ko hi. Pasian hong thukimpih leh mai kha 24, 25 Dallas ah meeting kinei ding a, tua meeting munah Francis Chan ahi zongin ah, tuate, Michael Colonna te ahi zongin, tua ciangin ah Daniel Lim ci-in ah IHOP a CEO khat ahi zongin ah, tua ciang Antioch te makaipipa Jimmy Silver ci ahi zong, tua ciangin ah, tampi tak ci mai ni, Campus Crusade for Christ, Bible Society, a nam tampi tak i Kawlgam ading ngiat in ah meeting kinei ding hi. Tua munah thu ngetsak un. Tua i Kawlgam adingin ah bang dingin ah thu ngen uh hiam cih leh, mi sagih sitset in ah Kawlgam pen mai kum ah khanlawhnapi tung ding hi cih pen Topa kiang pan ngah hi. Tua ngah uh teh Kawlgam koi mun a om hiam ci-in a kituah uh teh, tua nasepna, tu laitak a i sepna mun tawh hong contact kha uh manin ah amau tawh sepkhop dingin ah thu i ngen khawm ta hi. Nung in ah Kawlgam ah Zangkong ah va ciah in ah Francis Chan te, tua ka gente mah zong hong pai in ah, ni khat meeting kinei khawm in ah CMC, MCMC, tua ciangin ah MCC, tua ciangin ah MBC, tua ciangin ah Siam Mawi a te pawlpi pen bang ai tam maw? Tampi tak Kawlgam khanlawh nadingin ah na lianpi kisem in, ei mi sungah Sia Zam Bawi, Sia Khoi Lam, tua ciangin ah pawlkhat i makai sungah ka muh ngei khol loh pawlkhat na lianpi a semte tawh zong va kimu thei in, i Kawlgam khanlawh nadingin ah na lianpi sep sawm lai hi hang cih thungetna hong phawk un. Tua meeting khit teh Topa in hong thukimpih leh ka kilamet vet loh zong ka ngaihsut ngam loh khat, Brazil a Youth Conference tungin ah lawmte khat in a thungetna uh panin ah Asia lam panin ah khat hong kihel ding ngah uh ahih manin nang nong pai dingin ah khensat ung ci maw. Vanleng sap leh ka omna hotel ding, ka paisuk ka paitoh nading a vekpi in hong si khit uh ahih manin Topa tung lungdam ka ko hi. Amen. Topa hong thukimpihna om leh 28 ni Brazil ah pai in ah, 29 panin ah ni 6 ni dong Youth Conference, Brazil te Youth Conference kinei ding a, tua munah mai kum February kha a kibawl ding The Saints a kici khanlawhna Brazil bup a tun nadingin ah thungetna lianpi kinei ding hi. Tua zong thungetna hong phawk un cih hong pulak nuam ing. Teh Pasian in thukimpihna hong piak ahih leh Kawlgam panin ah sang naupang tua sanga kah ding, tu laitakin ah Topa in mi sagih kim hong samsak in ah, tua tengin ah visa le amau lunggulhna bang a ngah nadingin ah zong thungetna hong phawk un cih thungetna phawk nading lampang gennop tam lua ahih manin ah hih ci-in ah telmel om lo in ah hong ban gen ding hi ing cih hong gen nuam masa ing ei. In ah tua teng pen thungetna phawk ding lam hi hen la, tua teh i community sung khat pan i paikhiat a i pusuak teh i community sunga bang piang cih pen kigal muh se hi. Kei zong nong muhna uh khat om ding, ken zong no kong muhna khat om ding hi. Tuni in ah i Tulsa bup ah i Zomite ka et teh mi a ban a banin dong leng, nang bang hang America tung kici leng, mission Pasian thu i Kawlgam i Zogam ah hong tung kei leh hih dan America gam ah om kei ni ci leng, a nial ngam khat beek i om kei ding hi. Sangmangte i Zogam ah hong pai-in Pasian thu hong puak manin hih dan a khanlawhna in tua thupha in hih tan hong tung ahi cih pen i vekpi in letkhan thei in ka um hi. Tua thupha pen i mangngilh ding pen Pasian dah mahmah kha dingin ka um hi. I mihing hihna, i minam hong bawl Pasian tungah lungdam ko mah ni. Ahi hang sangmang nasep pen i mangngilh ding pen Topa in deih het lo ding hi cih ka gen nuam hi. Sanggamte aw, Pasian gam le a dikna mah liansak ding hi hang. Nidangah innkuan kilem mahmah ka lawmte pawlkhat leitung na le a ngaihsutna vua leitung na bek a omte, amau sen ahih kei leh amau hun cing nai lopi in deih luatna tawh na hanciam kha ahih manin innkuan sung nuam lo nih le thum ka mu ta hi. Innkuan sung a nuam tawh kibang napi in a tate nu le pa thusim nawn lo honkhat ka mu ta hi. Sanggamte aw, hih pen i step khat khial khai tam cih khat ka lungngai ngai hi. Topa liansak kik ni i innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa liansak kik ni. Amen. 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 Inn lamah ni ei. Inn pen hoih kei ci keng, Topa thupha hi mah. Ahi hang tua inn pen nidanga i nupa khat in na sem in, khat a kicing in, i tate khat in en thei in, inn i lak khit teh nupa zong kiho hun om nawn lo, tate zong pattah hun om nawn lo. Tua inn bek thupisak a nasep tawh i buai leh tua pen hamsiatna lianpi hong tung ding hi. Ciamteh ni, Topa in hong telsiamsak ta hen. Inn sungah nang bek na nupa in teng dingin bill na cing khin zongin, bill pay off khin, tua na inn sungah na tate nuamsa nawn loin, tua na tate hong palak mangin, na ut loh pen hong tung leh tua inn sungah tawldam het lo ding hi sanggamte. Tawldam het lo ding hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. A thupi pen Pasian gam le dikna mah thupi sak ni. Neih le lamte thupi lo ci keng, thupi mah hi. Pilna zong thupi mah hi. Ahi hang tua sang Pasian thu mah ciah kik ni sanggamte. Pasian in hong sawlna veina hong piak le hong piakna munmun ah na sem in. Na lungsim ah tua khat sem in, Pasian deihna cih kantel ni. I pawlpi in tu laitak biakinn lam sawm kei hiang. Siate tawh ka kimun zong gen ing. David in biakinn lam nading kaikhawm khawmin a lamkhuan ngah lo hi. Solomon biakinn lam hi. Biakinn lamkhuan ngah lopi ah a lamlam pawlpi pawlkhat inn lam hi ta leh koikoi lamah tuk mangin a biakinn sung uh hawm thei hi. I biakinn lam sawm Topa in hong phal mah hiam? Topa deihna mah hi hiam? I innkuan sung i nasep zon Topa in deih mah hi hiam? I inn lei Topa geelna mah hi hiam? Dong ni. Pasian lo tawh hi tenah nang zong tu kei teh, kei zong tu keng, kei zong ding keng. Pasian hehpihna liuliau hi. Tua pen Topa in hong hopih henla hong telsiamsak ta hen. Itna ahih manin khum het lo kha ding hi. Amah tawh bang kisai hiam zong ci kha ni teh. Ahi hang na ciamteh un. Hih zia i taisuak leh i community sungah nupa kikhenkhen, tate kitua kawt tung, nu piang pa kiang kileh kawikawi tate genthei hong om ding hi. Tua kipatna pen a ki-it lo a kiteng kuamah om lo ding hi hang. Ki-it mah hi hang. I nupa kalah Pasian lo a dang hong let luat teh a dang teng hong dau hi sanggamte. Ka nuntakna a kikhel ma-in ah sum deih lua casino pai. Tua sum tawh inn lam kha ding, tua ci ding ci geelna nei hi. Pasian lo hong let luat teh ka lawmnu tawh ka kiho dan uh ken thei lai hi. Ahi hang tun Pasian, ka nupa kal vawh Pasian a center a laizang a ka koih tak uh teh nupa kal zong hong khum dakdak hi ei sanggamte. I innkuan sung nuam ngiat hi. I tate in innkuan sung nuamsa hi. Manpha sa hi. Tua ahih manin khanglo kik ni, ZBCM Tulsa pawlpi mite. Pasian khatna koih kik ta peuh ni. Pasian khatna koih kik ni. Kha Siangtho masam kik ni. Leitungah mihingte in i zon pen bang hiam cih leh lungnopna ahi hi. Christian, Buddha, Muslim a vekpi in a kibang hi. Tua lungnopna i zonna nam li in kizong a, pawlkhatte in sum le pai a zong. Pawlkhatte in nu le pa, leitung mihing tungah, tangval nungak tungah, nu le pa tungah zong hi. Pawlkhatte in leitung pilna zong hi. Pawlkhatte in khamtheih guihtheih tungah zong hi. Tua teng khempeuh lungnopna kicing taktak a mu khat beek om lo hi. Mihau khat zong a tawpna a lungsim genthei hi. Mi minthang mahmah khat, rock khawng a minthang kei, Linkin Park te a sudawpa, 2016, 17 kum, a kum lian cian nawn kei. Preitat a hau pen hi. A minthang pen hi. Amah le amah kithat mawk hi sanggam. Lungnopna i zon ahih manin Pasian sung bekah lungnopna om hi. Tua pen Pasian sungah lungkim ciat ni. Pasian masam kik ni innkuan sungah. Teci panna la hi buang, hanthotna la hi buang. Ka lungsim sungah hih pen no paktat dingah kei hih tengah hong ding hi vet lo. Lau kikeuh lo hi ngei. Den ciang biakinn mai tun teh tua na gen ciang hih teng hong tum nuam na om le hong tum leu cin hi lai. Ahi hang hih pen mailamah i minam a dingin kimukhol sitset mawk ahi. Vietnamte khawng bang hang gangster hi za tam. A dihkah a kipat cil uh a first generation uh kithupi hi. Koreate khawng a first generation uh en kik ni. Tua mah hi. High school a na tate dongin zani takin ah ka sanggam, ka tanaute khat tawh Trump i thupi lohna le hih leitung pen America ngiat pen i vekpi a rights nei hi hang, kei zong ka ut le numei hi thei ing ci mawk ahi ve. Numei khat zong a ut le pasal hi thei ing ci ahi ve. Ka tanau tektek hi. Ken zong bangci ka hiam tua munah minute 20 bang hun zang pah lian ka hi ve ken zong. Hi lo hi, Lai Siangtho ah ciah kik ding hi teh, na zak tam lua hi, hehpihna tawh khawl in hih pen. Pasian in deih lo hi. Numeite khawng pasal a ut na om uh leh Pasian deih lo hi. Pasalte khawng numei a ut na om uh leh Pasian deih lo hi. Tua pen gen setset hun hi ta hi. Numei buang pasal khat a kizemin vak, pasal buang numei dan a vak, tua pen itna tawh i gen ding hi ta hi sanggamte. Tua hangah thong i kiat le kiat ta hi, thuman hi. America te lakah zong ka gen hi. Pawlkhat bangin hih pa pen tua dan gen nuam ahih manin paisak nawn kei un ci liang ahi. Mission outreach pai, pasal panin kikawi. Jesu nong it hi. Tua na lungkim mahmah nau sang a nuamzaw khat om lai cih hong theisak nuam ing. Tu laitakah na lungkim om na uh pen man mahmah na sak uh hang a man lohna pen thei leu cin kong deihsak hi ka cih leh heh mawk uh ei ve. Palik sam hi. Tuhun pen maw i tate khong sang kah cia lungmuan phiauphuau ding hi lo. Sangin amau pen compromise spirit ci ding hiam maw? A lungsim uh i cia na khempeuh hoih hi, hoih na sak leh cih tawh a kipan ta hi ei sanggamte. I Khristian upna letkip vinven a Pasian innkuan sungah sapkik hun hi ta hi. Nung deuhin Hillsong a la phuak siam mahmah khat Khristian upna ka taisan hi ci mawk ta hi ve. Lai Siangtho sim ni, Lai Siangtho mah ciah kik ni, Pasian thu mah bulphuh ni, Pasian thu mah thupisak ni. Leitung popular le minthanna i zon leh tuate in thakhat thu nong puksak ding a, tuate pen lungkimna tua sungah om lo ahih manin a hun khatte hong dawng ding hi. Ahi Pasian zongin Pasian bulphuh leng a tawntung hong kimang ding hi. Genkhelh om leh Topa le mipite nong maisak unla, genkhak sunte Topa in khaici hoih bangin ah hong phungvuhsak henla, i pawlpi a ding, mimal a dingin thu hoih la hoih hong hisak ta hen. Thungetna kiphawk ciat ni, lungdam. Halleluiah. Topa min phatna khat nei ning. Khangluite in thu in la hi a, la in thu hi ci khangluite in paunak na nei in ah, Topa tu sung teng ka lungsim sungah tha hong pia mahmah la khat hi in, hih la pen kei sangah zong a upa zaw, la upa mahmah khat hi ta leh, tu sung teng tha hong dim mahmah, thahatna hong guan valval la ahih manin ah, Topa min phatna hong leng aw Jesu ka siang hong khawl in ci-in mah tawh Topa hoihna lungngai khawm ni. Khualzin mi ka hi, sim leituang ka len lai, sung gilkial dangtakna ka thuak zel a, om lai vei lai hun tung panin lungzuangin ka sianga hehnem ding kuamah om lo. Hong leng aw Jesu, ka sianga hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le a liangvai, tun melma khuvate, na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Hai bang hong ngak ung, lungdei teng kicinna, gam nunnuam damna gun tui a luanna, nun sungah om hi. Hehnepna cing pen Jesu sungah om hi. Amen. Tua Jesu min mah kibang hopih ta hen. Sim le a genthei i lai tua ka len ha, tua lai-a mihaupi ka hi ding a, gentheihna dahna om nawn lo. Tua lai-a ei hong nem Honpa Jesu tawh mang hi. Amen. Hong leng aw Jesu, ka siangah hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le liangvai, tun melma khupate na lim bel, i lungmuang khawl ta nung e. Hong leng aw Jesu, ka siangah hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Genthei le liangvai, tun melma khupate na lim bel, i lungmuang khawl ta nung e. I phat Topa minthanna tang ta hen. Zaknop thei mah tawh guai. Khatvei nasaten Topa pahtawi khut beng lai ni ei guai. In tuni-in ah teci hong pang ahi, Siamah Cingno ahi zongin ah, Lalpu ahi zongin ah, Pasian min ngaihtakin hong phatsuan no ahi zongin ah, Topa in thupha hong piaksak semsem ta hen. Pasian hoihna pen tam mahmah hi mah tawh, Lalpu cih mah bangin ah, i nuntakna mahmah ei le ei i kipumkhelna a om kei leh tuni danin ah pongman kikhawm lel dingin kituattuat kha thei ding ahih manin tuni-in ah i lungsim mahmah Topa lawngsak ni cih masa in gen nuam hang ei. Hi-in ah, Bible Sunday tawh kisai bel Siamah Cingno nong gen zong thupi in, kei bang bel sava mah ci tetei tawng a ci dan hi ngei. Mah tawh i zatsa khat suakin Bible Sunday kici ka pahpah maw. In lungdam hang ei, tu-in ah hunte a ban a paito ni-in ah, tu-in ah Topa hong piaksa thuphate tawh Topa adingin mapan kikna maw. Tua hun hi dingin ah, tua sumpi ngapsak dingin ah Upa Hau Thang Ngen a tua hun sung teng pawlpi lampang pan mah tawh sep ding, thuzaksak ding a tuamtuam khempeuh ahi Topa hi ni-in ah, sumpi dong dingte, sumpi ap dingte mai hong pai hen la. Tua khit tak ciangin ah pawlpi khuai-a nung zom ding maw, lungdam hang ei. Sumpi apna nei pah ni. Vangliatna minthanna tawh kidim a siangtho kote biak Topa Pasian. Topa nangma hoihna hangin tunipi nuamtakin biakpiaknate pia thei-in hun nuam hun pha khat na zangsak na hih manin ka lung uh a dam hi. Topa nangman hih biakpiakna hong pai mimal kim thupha nong piak manin lungdam kong ko hi. Kong tawi sumte mahmah zong Topa, citpiakte ahi zongin, sawma khatte ahi zongin Topa, hih anpalte building mission a kipan nangman thupha hong piaksak inla, a siangtho namtui in zatsak ta in. A diakin Topa, Bible Sunday ahi mah bangin hihte ka piakkhiat sumte uh, ka puak nadingte uh ahi zongin Topa, a tuntunna nangma minthanna le lungnopna, tawldamna le Topa, nangma thu le late a kiduh semsemna nong hihsak ding utin ka Gumpa Jesu min suah lungdam ko le a siangtho namtui nong sansak ding un Gumpa Jesu min suah lungdam ko thu kong ngen Topa Pasian aw. Cidam le hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Ei mipite in zong tun hun khat om leleu ta hi. Tun tua teng pen a paipi. A paipi in a tun a pai lai ingte maw. Topa'n ah tuni-in amah biakinn siangtho hong zuansakin cidam le hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. A zato in ah tua sung sem pong kikhawm nap lo i siamenpi nu, Nu Mang, Topa'n damna hong piakna cidamin kikhawm sei ta hi. Topa tungah lungdamna khutbetna pia ni. Naktakin ah damsiangna Topa'n hong piaksak ta hen. I lungdam mahmah hi. I thungetnate Topa'n hong dawng, i pawlpi min tawh kizaksak ing in ah, i thungetnget ahi Sia Thang San tawh crusade pen tukal Friday ni pan a kipan hi hang. Tua manin ah i home cell-te kikhak ing a, i vekin ah pai khin ing hi hang. I u i nau kuamah te kikhawm thei lote zong kizawn in ah, Friday ni nitak panin ah crusade nasiatakin kizang ing a, Sani ni, Nino ni, sun khua, tua ciangin ah Nipi ni, tua teng Sia Thang San tawh hun zang ahih manin ah, kuamah tekin ah thungetna pangin Topa in a lamdang takin kha khanlawhna hong piansak nang. Tuni-in ah i pawlpi kitangsap, i pawlpi in i lungulh ahi, i pawlpi ngah theih huai thu le la Sia Thang San i nuntakna amah muh le kam pan Topa Kha Siangtho in pulakna ing in ah mimal kimin thungetna ah phawk ding hi hang cih pulak nuam hang. Tu-in ah i hunte tampi pai khin mah leh, tua tunga i zin mang ahi, i siapa ZBCM GS Sia Lang Kap paina tawh kisai i Zomi innpi ing in ah i pawlpi bup in mimal in innkuan in i mapatna nasiatakin om khin mah leh, i kamciamte zong in ah tampi tak man zong pia khin, a pia nai lo zong pawlkhat om. A pa uh a nai vet lo zong om kha ing ahih manin tulai-ah na lungsim uh na khentat unla, tu-in ah zong piakkhiatna mah zong hong nuam hang. Siapa in ah i nasepna ZBCM, i Zomi innpi tawh kisai nasepnate zongin ama muh le kam mahmah panin zong pulak leh lungulh ahih manin ah i siapa hong pah hong kahto henla, ei mipi sung panin ah piakkhiat nopna i neihnate zongin tua tungin ah, a beisa 2015 lai-a upna kamciam i pulakte ahi zongin ah, a pia ingte in zong tua amah hong om sung man zong pia in leh, tu sungah pahuan kha nai lote in ah, i pahuan nang ama tungtawnin ama ngaihsutna dan hi henla, kul le kitangsam bang amah hun tomno khat pia ni. Hun pha hong pia Topa'n minthanna tang ta hen. I damkim ciat hia? Damkim ciat hia? Tuni hong kikhawm khempeuh Jesu min in ah na khut uh hong len ing. Mimal kim tungah Topa kiang pan hong pai nopna daihna thupha Topa'n hong pia ta hen. Shalom. Shalom. Lungdam mahmah. Topa tungah i lungdam kohna cidam takin Topa'n kimusak kik zel, khutbeng ziahziah in lungdam kohna nei dih ni. Kha leh, secretary pang gen mah bangin ah, Zomi Innpi pen ei Tulsa panin ah nakpi takin ah maipan manin ah Topa'n a zo dektak ciang dinmun ah Topa'n koih ta hi. Hehpihna tawh media ten kiginsa in ei om a leh, nong lah theih nading un ah hong pulak nuam ing ei. A lim mahmah en kawm dih ni ei. 2015 August kha in ah Zomi Innpi ading hih laitakah kamciam nasia takin, i pu Reverend Doctor Gin Khan Khual tawh kithuaina i la a, tampi tak mah i ngah a, pawlkhat cian lai a tamzaw kingah ta hi maw? Nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang cih a masa in ah pulak nuam ing. ZBCM ading, Lai Siangtho sang ading, mission ading, tua bek hi lo in Zomi Innpi ading a i mapannate Topa'n thupha in ah hong pia in ah, tu laitaka i zawhna tua ma deuh a hei, hih pen, hih leh dena pen en, tuni i en masa ni maw? Sorry, hei, hih laitakin en pak dih uh. Hih pen tu in ah singlamteh lim a i lam hi in ah, lansung lam a ngasuk pen hih pen maw? Nisuahna lam pan a i et hi maw? Tua ahih manin a tungkhuh teng a vek a zo khin, singlamteh a lu lam le hih a dawk teng zong a vek a kizo ta. In, a chawi le bel ci ni in ah, zazut dingte bel cian in ah, a yang kizo hi ta. Hih a tawnpi teng tun, a tungkhuh kizo khin ta, hih a tawnpi teng cian lai hi. Tua khit deuh ciang, dena them bek a dawk hei, hih pen nitumna lampang pan maw, hiah Tahan lampang pana i etsuk kik pen hi ei maw. Ya, Bucholan lampang pana a ki-en pen maw. Hih lampang a nga hi. In, Manzai in ah hih lamah inn tampi in liai cianga hoihtaka dawka kizaih thei lo in ah, a kizaih theihna ciang tawh hih banga kizaih hi. Tua tak ciangin ah dena Zomi Innpi hei. Tun i zawh khit tak cianga inn ding pen hih hi maw. That nih muh thei in ah, that nih hi in ah, a sung pana thungetna khan cih bang a tuamtuam in ah kibawl to in ah, that thum kiphasak hi a sunglam uh a dawkte maw. I hallpi ding pen dena a dawk i um nai lo maw. Hehpihna tawh khatvei dena i zawhsa ciang. Hih pen i hallpi ding pen hih a that nihna hua paisuak ding hi a, a dawndong ah hua lamah paito lai ding. Hih teng khempeuh pen i hallpi ding hi. Singlamteh a lulam a nuainung penpen ah tun zum kikah ta a, tuate a tungah chapel kikhopna kibawlin, gambup antan thungetna khawngah zong tua lai mah kizangin, a nuai tua kikalah a lai om in ah, tua a lai khan pen thungetna khan, khan 24, room 24 kibawl hi maw. In, antan thunget kamel khawng a va tung zo lote adingin antanga thunget theih nang, sangnaupangte hi taleh, zuma nasemte hi taleh, thungetna neih theih nading ci-in ah kibawl hi. Tu laitakin ah hih a khanglam suk teng khempeuh pen Lai Siangtho sanginn le sangnaupangte songin i zang a, hostel in kizang a, a saklam Tahan lampangah a dawkto pen ah library kizang in ah, tu laitakin i zawh masaksak zat citakin a kizang ta hi. Tuate hih huangpi pen dena singlamteh dawkna a ban en to lai pak dih hei, hih laitakah. Hih huangpi hua laitakah stage khat kilam a, kizo ziau ding cih leh kizo ziau thei mahmah loin, hih tawh kisai zong leibapi teng 300 khawng bang a bei ding na hi mawk in, 50 kim khawng tawh a hi thei tam cih leh pat phot leh hih bangpi a kikoih lian in, tun ZEC Zomi Evangelist Conference nungkum a i bawl maw, khawmpite hi taleh hih lai mun mah kizang. Hiah Sia Lal Pun dena a gen, YWAM maw, Youth with a Mission ten zong hih laitak nasia taka ang zang. India lam pana Healing Crusade te, tuate Zomi Nam Ni nasia takin ah, minam vai hi taleh, kha thu hi taleh, vai tuamtuam ah i Lai Siangtho sang buaih piakna zong mi tampi a ta ding ci-in ah, hih bangin ah nasia takin ah kizang hi. A sungteng hall, Tahan lampang a tungthat pen ah seminar hall kici-in ah, tua lai-ah mi 100 pan 200 ciang a ta thei dinga kigel hi in, thatku kibawl in ah, tua laitak zong tu ciangciang bangah kizang toto ta maw. In tentan piak nading ahi zongin, Zomi tangthu sutna cih bang, tua bangah zat dingin ah kizang mahmah ta hi. Tua ahih manin music lampang pan zong Zomi Guitar Festival ci-in ah, tua pawipi zong nasia tak mah in ah i huang sung le hih sungte kizang khin ta hi. Tu-in ah hih muh bangin ah hih bangin a om lai a, tu-in ah sum leitawi liangin ah na kisemsak a, hih i zawh nadingin ah ZBCA te i phalna om mah tawh, ZBCM delegate thukimna tawh, Sia Thum President Sia Tua Mung le ZTS Vice Principal Reverend Doctor Cin Sian Khai, ko thum kong pai uh a, khen thum in kikhen in ah kong vak uh hi. Inn kim a vak ngiatngiat pawlpi in zong pia, tua tawh tampi mah Topa'n pia khin ta a. A beisa hih ciang i tunna pen eima i upna kamciam teng tawh i piak ziahziahte hang mah hi. Tua ahih manin tuni-in ah, maban ding tuni-in ah nakpi takin ah thasan lai ding hi hang. Paul in na patsa uh thu a tawp dong na tangtun theih nadingun, na neihsate uh tawh lawptakin na sem un ci hi. Halleluiah. An pen zani a ka nek pen tuni duh nawn keng, kisam nawn keng kici loin nisim mah kisam hi. Pasian in thupha khat hong piak ciangin ah kisam nawn keng cih bang om lo a, nisim naisim mah ama thupha a kisamte hi hang. Tua ahih manin kei khatvei pia khin ta ing ei, khatvei mah pang khin ta ing ei, cih hi tuan lo a, Pasian nasep pen i sih masiah nuntakna huh Topa'n kop laisiah na sem a, a piapia dingte hi hang. Halleluiah. Nungkal a voksa i nek pen kiduh kik veve hi maw? Aina. Tua ahih manin tuni-in nakpi takin ah ma pang inah thasan ding hi hang. Kawlte in ah အုတ်တစ်ချပ်တည်း တစ်ပွင့် ci-in, leisek tang khat, sehnel mal khat bek ahi zongin ah ma pang khawm leng nasep ma kitun hi ci. Leisek tang khat in ah Kawl sum in ah 120 kim bang kim man a, dollar pek khat in ah tang 10 a tawm pen lei zo mawk hi. Tua ahih manin tuni-in nu le pa, u le naute, kei bel Zomi Innpi fund zong dingah hong kisawl ahih manin zong lau tuan lo maw, fund zon bel nuam kei, min zong tam ngaih khol kei, kitheihpih ngei pawlkhat in ah hong hawh in a cite zong fund zong i hih teh hong hawh in a ci kuamah om nawn pha lo pian maw. Mun dangah ka cihna hi, ei kiang hi kei maw. Fund zongte pen siang hawh in cih ten tawm mahmah maw, mun dang i zonnate ah maw. Ahi zongin ah tuni in ah piakkhiatna in ah Pasian tawh i kinaina hi zaw hi. Halleluiah. Khatte cing pangpak dih ning ei. Kei zong Lashio ah ka om lai in ah Zomi Innpi a ding fund hong kizong, tua laitak ah pia, teng khat Kawl sum in teng khat pia. Tua khit ciangin ah GS teng khempeuh, association GS teng khempeuh pel lo, ana maw, sitana ana cih dan a maw, teng khat, pa leuleu. Tua khit ciang zum ka tun tak ciang, zum a tu, upna kamciam, Zomi Innpi zum ka tun lian 2014. Hih pen 2013 kum April kha 30 ni in ah foundation tawh lian kipan. 2014 April kha ka lut, zum ka lut tak ciang foundation a vek a zong kizo nai lo hi. A tawnpi teng foundation kipanpan, hua a lulam teng bangmah kihih nai lo. Maban sah mahmah in ah fund zon ding bekbek a om ta, zum a te zon ding hi mawk ahi ve fund pen. Tua ahih manin Kawlpi khua sungah fund zongzong in, upna kamciam khawng lala in, tua ciangah ka phawk mahmah pen, aw, kei zong cih khat ka lungsim khat a om in, tua laitak a room khat pen Kawl sum in tua kituat masak lam in ah teng 12. Bangbang hi leh, zite kiangah bangbang hi leh, ei innkuan zong hi a makaih hi mawk hi veng. Upna tawh taih innpi kilam ding, taih innpi na i deih a leh upna khaici, thupha dawhna lah hi, upna khaici lah hi. Bangbang hi leh taih inn deih i teh, room khat bangbang hi leh kamciam ek phot ni ci. Lawmnu'n hi zo peuhmah ding maw, teng 10 val i khasum teng nih kham lo, bang cih ding. Upna i cih pen piang lel ding hi ci. 2014 in upna tawh fund ka zon kawmkawm a ken khan khat teng 12 kamciam. Taih inn ka neih nang uh, ko mahmah in zong taih inn ka neih zawh nang uh ci-a kam khaici kituh hi ta hi ve, kamciam pia. Pasian hehpihna tawh 2015 in ah hih lamah nomau i pawlpite mah in nong sapna le nong deihsakna mah uh tawh crusade le camp i bawl a, Topa'n ka tun tak ciangin ah tua ka kamciam hong piasak zo hi. Halleluiah. Mihing lampang pan ngah nading lampi om lo a, Pasian in vaihawm hi mawk hi. Pasian ading lampi tampi om lel hi. Tua tak ciangah tua ka kamciam, ka khaici tuh pen taih inn deih ka hih mana Zomi Innpi ah taih inn a dingah khaici ka tuh ka kamciam pen 2016 nomau in nong huh tekna mah uh tawh Topa'n Lashio ka nasep nading pen ka pawlpi Lashio ahih manin Lashio ah taih inn khat Topa'n hong pia leuleu hi. Halleluiah. Topa khutbetna pia pahtawi dih ni guai. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in ah nei a i piak zong lungkim a, a omsa sung pana i piak zong Topa lungkim. Tua bek hi loin Topa'n hong phawksak khat pen bang hiam cih leh, neih loh nangawn zong Topa'n hong pia ding hi cih um a i piak ngam, i ciam ngam pen Topa lungkim zaw lai hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah a piasa tampi tak om hang, a pia nai lo zong om hang. Tua a pia nai lote a ciakin kamciam a pia khin nai lote in zong na piak zawh nading un ah thu hong kingetsak in, zani zong inn vak Sia Thang Boi in hong vakpih kawikawi in, Topa'n tampi mah hong pia hi. Kamciamsate in zong tuni pia ding a ci zong pawlkhat om in ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin tuni in ah 2015, hih 2015 khit ciangah Tulsa hong tung teng hehpihna tawh na khut hong lamto pak sin vawh leh, hong thei nuam ing ko. 2015 crusade nasia taka bawl ka hih ciang vua maw? Tua khit ciangah hong tung teng hehpihna tawh Na khut uh hehpihna tawh lam deuh vo, ka lai sa hi lamah, hi lamah. Wa, kei khuapihte zong maw, Pa Zam Kapte pawl, Ning Liante pawl zong maw. Tuamtuam tampi tak om a ngei, nakpi takin lungdam ei. Ngin tuni-in ah a tampi tua bang cih zong ang pulak nuam hi tuan keng. Leisek tang khat bek a kipanin ah tuni-in ma pangin ah i kalsuan ding tuni-in ah tha kipia nuam a. Denin ah worship i bawl laitakin kei hih Zomi Innpi vai gen ding hi mawk ing a, bangci gen ding Topa ci-in thu ngen ki-ap-ap in, worship i bawl laitakin ah Topa in hong lawng in ah ka khitui hong luangin bang tawh hong kibangsa hiam cih leh guai, Joseph le a sanggamte nuntakna tawh Topa in hong musak pak mawk hi. Kei tua dingah zong ngaihsun ngei keng, zong kilamen keng. Joseph pen Egypt gam antamna gamah a tun tak ciang, amau tenna, a pa le sanggamte tenna a kialpi tunga Joseph kiangah an tawn pai uh hi. Joseph in khutguak tawh ciahsak loin antang a ip dimin puasakin, a tawpna ngun sekel 30 puasakin, puan hoih mahmah khat tek pia in, a nautum pen Benjamin pen nga pia hi ci se hi. Sa gawh hi. Worship bawl laitak a Topan tua hong musak vat mawk hi guai. ZBCM Tulsate, ZBCM Kawlgam a ZBCM te eite unau i hi a. Kawlgam pen bangbang hi leh i paikhiatna ahih manin ah a u zaw in ah kituat ni in. A nau zaw no gam hoih gam nuam ah Topan hong puak hi. Kawlgam panin ah na ute uh tuni in ah i innpi ding, mimal a ding ah ki-innpi ding, mimal mahmah zong tampi nong huhna mah uh tawh, mi tampi na huhna uh tawh Topan thupha tampi pia khin ta hi. Tuni in ah na ute uh tuni in ah ei kiangah huhna ngenin an tawn hong pai laitak hi mawk hi cih Topan hong telsak vat mawk hi. An tawte dinmun nuam het lo ding hi. Gam nuamah a om a sanggampa uh a naupa hitaleh Joseph kiangah an tawn a sanggamte pai hi. Tua Topan hong lak kiau in ka khitui tampi tak luang man hi. Ute naute, tunin Joseph kiangah a ute an tawh a pai khutguak tawh ciahsak lo uh hi. A khop takin a puasak uh hi. I neih loh zong ci masa keng, na neih kei leng Topan kamciam zong kingah hi. I upate, i siate, i nai pawlpite in amau hong kaikhawm ding uh hi. Kipia thei hi. I Zomi Innpi April kha, 2020 April kha ni 8 ni a hon ding a, a ni zong kigel khin, kikhentat khin, kicawngia khin hi lai hi, kitangko khin ta hi. Innpi hi ciangin a om lai hi. Hih a din nadingin tunin nu le pa, u le nau, ei teng i vekin leisek tang khat bek a kipan tunin ma pang khawm ding hi hang, kalsuan khawm ding hi hang. Piak pah ahi zongin, bangbang hileh ka lem peuhpeuh teh tukum bei ma ahi zongin, hi thei leh pen tukum December kha ciang bang a hun khat mah ciangtan pian mai ni. Bang hiam cih leh April kha ni 8 ni teh hon sawm ta hi teh maw, i lam nang tawh. Tua sungin a ken bangbang hileh leisek tang khat bek a kipan, bangbang hileh keima pang nuam ing a cite hehpihna tawh, lungsima ngaihsutna neite hehpihna tawh, Pasian i muan ngamna tawh pulak ding hi hang. Pasian mai-ah pulak hi hang. Topan hong gualzawhpih a, hong tangtunpih ding hi. I makaite in hong ding om a, ahih leh min hong ciaptehsak ding a, a pia pah nuamte in zong kipia pah thei ding hi. In a piak pah pen a sung den ciang zong kipia pah thei ding a, bangzah cih hehpihna tawh hong pulak dingin ah mipi lampang panin ah i kihanthawn nuam hi. A pia khinsate in zong na piakna uh hangin thupha uh tampi na sim theih uh om ding hi. Ken zong nei lopi a ka piak Topa in hong piasak zo in. Tua bek hi lo in ah, Topa in inn a ding khaici ka tuh pen Topa in inn mah Topa in hong pia mawk hi. Topa hong piak ding thupha lamen in, lungngai in. Tuni in ah pulak dingin, kuan pulak masa ding? A masa a nunung kibang lo a maw? A masate mah Topa in thupha pia ding koi. Kuan pulak masa ding hiam maw? A ciamsate zong kiciam beh thei. A ciam nai lote zong, a pia nai lote zong, Zomi Innpi a ding mapang nai lote zong. Min hong pulak vo, min hong pulak vo, maih khat. Bang e? Pa Thawn, bangzah? 100. Khut beng ziazia dih nei, khut beng ziazia dih nei. Pa Thawn. Pa Thawn. Tua khit ciangin ah kuan pulak lai ding, khei, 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 khei. Hih laitakah hong ding to, hong ding to. Bang e? Pa Thang, 100 maw? A min a pulak ding guai maih tawh khat. Ken mi min thei lo ka hi te maw? Sia Thang Boi maw, khat maw, nong kahto dia, nong huh dia. Maih tawh khat in ah, ya khat in a lai at le maw? Pa Thang 100. Tua khit ciangin ah pulak lai ding koi, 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 koi. Kua e, hia a gei ah, a gei ah. Hello. Kua? Hua lai hua lamah a gei ah. Bang e? Pa Mungpite. Pa Mungpite bangzah? 50 ci. 50. Hei, 50. Lungdam, khut beng ziazia. Tua ciang hih lamah, hih lamah kua? Pa Suan Lek, Pa Suan Lek 50. Pa? Pa Khup Suan Thang. Pa Khup Suan Thang bangzah? 100. 100. Khut beng ziazia dih, khut beng ziazia. Hei, tuate, kuate, kuam lai, kuam lai. Pa Cin Ngo Pau. Hei, hih laitakah bangzah e? Pa Cin Ngo Pau 100. Cin Ngo Pau 100. Pa Lang Suan Khup 50. 50. Hei, mapang ziahziah lai dih nei, mapang ziahziah lai dih nei. Siamah Man Lekte, Pa Mung. Hua laitakah maw, Pa Mung maw? 100. 100 maw? Hei, khut beng ziahziah, tuate hih lamah. A min bang a? Khual Tawng. Khual Tawng maw? Lian Nute 50. 50 maw? Hei, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Hei, tuate hua lamah, hua lamah. Sia Hau Khai 100 maw? Sia Hau Khai 100, lungdam ei, khut beng ziahziah dih nei. Kikhop tak ei. Hei, tuate hua lamah, hua lamah nungah. A nung. Kua? Oh, Nu Pau Neute, Tal Sante 50. 50, khut beng ziahziah dih nei, khut beng ziahziah dih nei. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah dih nei. 100 maw? Lia Lian 100. Lia Lian 100. Tuate hih lamah, hih lamah. Pa Khup Sang. Pa Khup Sang, 100 maw? Hei, lungdam, khut beng ziahziah dih nei. Tuate, kai, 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 tha ngah hang ei, tha ngah hang ei. Pulak ziahziah dih vo. Pa Lian Pu 80, cia tekah a sum pia pah maw? Hei, khut beng ziahziah, tua khit ciang. Pa Lian Pu, Nu Ngo Ngaihte 80. Tua khitte, tua khitte pulak lai vo. Piang Boihte 100 maw? Hei, 100, khut beng ziahziah dih nei. Kua, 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 kua? Pulak lai dih vo, pulak lai dih vo. Sawm No 100. Sawm No 100 maw? Pa Sawm No, sorry, Tang Sawm No. Tang Sawm No 100. Khut beng ziahziah dih nei, lungdam ei, lungdam ei. Tua ciang kuan pulak lai ding, kuan pulak lai ding, ei, hia, hia, hia. Piangpi. 100 maw? 50 maw? Hei, Piangpi 50, khut beng ziahziah dih nei, lungdam ei. Hei. Tua ciang, tua ciang, kua? Kuan pulak lai ding, pulak lai vo, pulak lai vo. Pulak ziahziah dih nei, pulak ziahziah dih nei. Pa Thang Khek Bi maw? Pa Thang Khek Bi 100 maw? Khut beng ziahziah dih nei, khut beng ziahziah. A dang kuan pia lai ding, kuan pia lai ding? Hei, hua lamah, hua lamah. Pa Mang Bawkte 50 maw? 50, khut beng ziahziah dih nei. Innpi zawh nadingin a Topa'n ei tungah thupha hong pia hi ei. Pa Pau Boih 100 maw? Pa Pau Boihte 100. Tua lo, tua lo, a ciam nai lo zong pawlkhat om lai ei, a kipulak nai lo zong. Pulak lai dih vo, pulak lai dih vo. Ya, Pa Zam Kapte pawl e bangzah pulak ding hi a. A min tawh pawlkhat ka theih kiaukiaute pawl hong lo leng maw. Hei. Za bangzah, a tul khong maw, a za maw. Hei, pulak dih vo, pulak dih vo, bangzah, bangzah. Om nawn lo maw, om nawn lo maw? I thupha ngah nang a kikhak mai na. A kikhak mai na, pulak nuam lai om a leh. Kamciamsate zong kipia thei, inn mai-ah zong tuni 600 bang kingah khin maw, kamciamsate sung pan. Ina a phawk lai, a phawk kha lo i om leh zong, Pa Kam Pau kiangah saziat om kha in cin, tua na na dong un la, tua tung Sia Kap a ciah ciangin a i puaksak zawh dingin a gel ni ci mate. Kei pen zingte tam lai ding maw, thai ciangin a mundang pai ding. Tua kamciamte, kei om sung ahi lo kum cin mai pha dih. Ai vele lungdam ei leh maw nguai. Den ciangin a 10, 20 a kipan a pia nuam peuh, siate tungah zong kipulak, kipia thei cih tua upate tungah zong tuang pulak ning ei, lungdam ei maw. Khut beng ziahziah ni nguai, piakkhiatna hong in a Topa a dingah mate. Bang a leh cih khak zenzen a leh zani khangnote picnic paina hi. Hello, hello. Khangnote lam pan kitheihsak pak dingin ah, nitak, tu nitak ahih kei leh mai kal nipi nitak ciangin ah lawmbawm khonte hong pai ding. Ahih manin ah inn ah om thei ta na omsak un cih a thakin ah hong phawksak nuam ing. Late zakna pei mah ta guai, a hun zui-a la hong zonsak a hong pattahsak Pa Suan No ahi zongin mah tawh, khangnote khempeuh i vekpi in pahtawina tawh khut beng ni guai. In la khawng zong a hun zui-a mah tawh hong kisak lianlian tak ciangin ah, a hun i thupitna tampi tak kimukhia maw. In nakpi takin lungdam hang ei. Tu-in ah i hunte ban pai ni in ah, tuni Pasian kammal a dawhsiam, a zaksiam, a nuntakpih thei i suah nadingin i vekpi in dingto photphot dih ni guai. Ding ngeingai dih ni. In biakpiakna sang thumanna zong hoih zaw ci zel ahih ciang maw. Hi in ah Salom ci-in tua khit tak ciangin ah tuni eite lakah Pasian kammal tha hong pia ding, Pasian kammal tawh eite hong hanthawn ding Sia Kap a sam i pah ni in ah Salom kigengen kul lo lot ngahsa Salom ci ding maw. Khat, nih, thum. Salom! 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 Khut beng ziahziah in siapa muak ni ei. Tu nai kei deuh ni ei. Kha le guai bangbang le hun sawt ahih teh Topa hoihna pulak man kei ni ci kei ni in maw. Hun sawt ta le a hoih Topa ahih manin a hoihna pulak veve ding. Halleluiah. Kal khat sung tawntung kem Topa minthanna tang ta hen. I vekin thum vei Topa hoih hi ci ngiat dih ni. A ngaih theithei a awng ding, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Tu-in ah Pasian hih theihna a piang thei lonate a pian theih loh hun laitakin pulak ziahziah lai pak dih ni. Khat vei bek pulak ding maw. A tawpna ka Pasian ahi hi ci ni maw. Ei a dia la ding. Khat vei. Khat, nih, thum. A piang thei lonate a pian theih loh hun laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Tu-in ah a hoih zawte zong guai pulak veve dih ni. Maw, zani sangin tuni, tuni sangin zing ciang hoih zaw lai ding maw. Bangbang hileh Topa hoihna, Topa hong kepna, a kalkal, a khakha, a kum. Ka pa khang sang kei khang, kei khang sang ka tate khang maw. Khat vei bek mah ci dih ni. Khat, nih, thum. Zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zing ciang hoih zaw lai ding. Nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw lai ding. Nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw lai ding. Nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw lai ding. Ka pa khang sangin kei khang hoih zaw, kei khang sangin ka tate khang hoih zaw. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh thupha i lak nam li maw. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh, ka san ngei nai loh, ka neih ngei nai loh maw. Nam li hih thupha teng la leuleu dih ni le. Khat vei bek mah la ding maw. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, ka san ngei nai loh thupha, ka neih ngei nai loh thupha, mite in piang thei dinga zong a up loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Topa na muh ngei loh thuphate hong musak ta hen. Na neih ngei loh thuphate hong neisak ta hen. Na zak ngei loh lungdamnate Topa in hong zasak ta hen. Na san ngei loh thuphate Topa in hong sangsak ta hen. Topa in 2019 bei mate i ten tua thuphate hong sangsak ta hen ci-in ah a lunggulh teng khut beng, khut beng to, khut lam to in ah awng ziahziah, awng ziahziah. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Halleluiah. Tusun Kha Siangtho na nuntakna hong lawn nadingin Kha Siangtho aw, kong muak hi ci-in ah thum vei khutte sanglap to in, maitai hiuhiau in ah maw, khutte lamto in ah Kha Siangtho muak dih ni. Khaleh khutte lamto dih ni. Kha Siangtho aw kong muak uh hi, thum vei ci ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Tua Kha Siangtho muak khut beng ziahziah in tu kik ni le, lungdam ei. Na gei-ate kiangah lawm aw, na pulakna bangin a Topa'n tungsak ta hen kici dih ni ei. Halleluiah. Na muak Kha Siangtho in hong lawng ta hen kici lai dih ni ei. Lawm aw, lusu kei ni maw, kiciamna khat bawl lai dih ni ei, khatvei. Lawm aw, kiciahsan kei ni ei, ci lai dih ni ei, khatvei, kihopih lai dih ni ei. Tuni in kikhawm khempeuh Jesu min ah hong muak ing. Online pan a hong ente zong Jesu min ah khut taklam hong len ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khaleh tu tungin ah i gelsa mah bangin ah, den ah i zaksa ahih manin tuate gen nawn kei ni in, BWA khawmpi mantak ciangin ah Topa'n hih bangin ah hong vaksak in ah, tuni lawmte, hih laitakah ei pawlpi ngah dingin ka lamet hi a, ahi zongin ah nangmah Sia Kam, nangmah Tulsa hong lut in a cih ciangin ah ken kong ngah khak kik manin ah hampha kisa le lungdam kisa mahmah ing cih lungdamna pulak nuam ing. I pawlpite in zong i muhmuh ngei hi eng ci het lo in ah, bangbang hileh Pasian le ZBCM itna tawh zanin ah vok khat hong gawh in, makai tengin tutpihna nong neih manun zong hih lai mun panin ah lungdam mahmahna hong pulak nuam ing. Tua bek hi loin, hih laitakah hong thei lo om lo dingin ah um mai ing, a tamzaw in maw. 2015, tua khit ciang 2017, a diakin ah hih laitakah crusade le tentante i bawlkhawm thei a, tu tungin ah Zomi Innpi Fund zonna vai in a thumveina hong tung thei ka hi a, a kimu thei i hih manin nakpi takin ah lungdam ing cih lungdamna pulak nuam ing. Tua ahih manin ah hih laitakah tu tung kong paina uh tawh kisai den ah i gensa teng hi pah a, tua ahih manin ah tu tung pen ka lungsimah thu ngen in, bangbang hileh fund zong hi photphot kha hiteh piakkhiatna mah gen ngiatngiat ding ka lungsimah om in, tu tung Topa'n piakkhiatna kammal Topa'n hong pia hi. Halleluiah. Piakkhiatna pen a za khin tampi tak om, a thei khin tampi tak om. Ahi hang a sin mi kitawm mahmah hi. Maw? I zak bek hi lo, i up bek hi lo, sin ding hi mawk hi ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin nakpi takin ah lungdam ing cih Topa kammal pulak ni. Rom a lian 12 a neu 1-na. Rom a lian 12 a neu 1-na sim ni. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak dingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Khat en lai pak dih ni. Korin nihna lian 8 a neu 11 le 12. Korin nihna a lian 8 a neu 11 le 12. Tua ahih manin na patsa uh thu a bei dongin zomsuak unla, na gelsa uh na tangtunsak theih nadingun na neihsa uh tawh lawptakin na sem un. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. I simkhiat kammalte i tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen Lai Siangtho ni, Bible Day hi a, ahi hang i thulu tawh hong kizin ahih manin ah bangbang hileh i thulu tawh kizui-in mah in ah, thu gen dingin ah kiging zaw ing. I zakzak zong tampi tak om khin ding a, Lai Siangtho nipi, Lai Siangtho ni thu tampi tak zong za khin ding ahih manin ah, tuni in ah a diakin ah piakkhiatna tawh kisai in ah, vakna tawh thulu tawh kisai in ah hong kiging ing cih zong a hong pulak nuam ing. Biakinn ah kikhop hun ciang vai tam cih pen guai phun ding hi lo a, vai a nei het lo pawlpi tampi om kha ding hi. Biakinn khawng ah teci pang ding khat zong om loh ciang pawlpi keu hi a, teci pan ding a nei pawlpite pen pawlpi a nel le a khanglo pawlpi hi zaw hi. Halleluiah. Teci pan ding nangawn zong khat zong a nei lo pawlpi cih pen a dahhuai mahmah hi zaw a, teci pang nuam kituh, tuni tua zah bek maikal ah kicih liante pawl pen thupha hi zaw hi. Vai i hauh zong i pawlpi Topan thupha hong pia cihna hi mawk hi. A telsiam dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Kha le, tuni-in ah thubulphuh deuh dingin ah ka teel in ah, Pasian tungah neihsa tawh biakpiakna, neihsa piakkhiatna maw, neihsa tawh biakpiakna cih pulak nuam hang. Hih Lai Siangtho simna sungah, sanggamte aw, kong it sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih khin ahih manin ci sese hi ei guai. Hih kammal thupi mahmah hi. Tamveipi tak hong hehpih khin ahih manin. Ute naute, Pasian in eite hong hehpih lo hi peuhmah leh, mawhna khat bawl leng hong thuk pahpah hi mawk leh, hih laitakah a ding zo ding, hih laitakah tung ding kuamah om lo kha ding hi a. Mawhna khelhna nei, Pasian phawk lo, don lo om mah taleng hong hehpih mahmah in ah eite mawhna hong maisak in hong sang Topa hi. I vaksuk i vaktohna ah Topa in hong kem lo hileh, sih theihna man theih nading tampi om mah taleh, tua sung panin ah hehpihna mah in hong kem ahih manin ahi ciang a tung thei i hi hi. I siam man, i hoih man a, US a ut khempeuh tung lo a, i siam man i hoih man a ei a tung hi zenzen lo hi hang. Pasian hong hehpihna hanga a tung bek hi hang. Halleluiah. Tua ahih man khatna, Pasian hong hehpihna tunin phawk ding hi hang. Phawk ding hi hang. Paul in ah hih laikhakna sungah gelhna ah, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin, Pasian a lungkim nading le ama nasep nadingin, nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipia un. Halleluiah. Tua banga kipiakna pen biakna man taktak hi ci mawk hi guai. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian in ah eite tamveipi tak hong hehpih khin ahih manin, a hehpihna pen mawk koih dingin Topa in hong deih lo hi. Amen. A hehpihna mawk nutsiat ding hong deih lo a, ama lungkim nading le ama nasep nadinga kipia dingin ah Topa in eite hong deih hi. Amen. Denin ah i sanggampa hi ah, Sia Lalpu, Evan Lalpu, Kawlgam ah hong ciahna nakpi takin hong semin, mi tampite in Pasian phawk le na lian tampi tak hong sem, nakpi takin lungdam hi. A nuntakna mahmah nasep vai teng nusia in Pasian tungah kipumpiak lian hi. Tunin tua dingin nang le kei hong deih Topa Pasian hi. Halleluiah. Tua bek hi lo, na pumpi na piak bek hi loin, Pasian in ama lungkim nading na pumpi na piakte lungdam a, tua ciang bek hi loin, na neihsate tawh ama na na sep ciangin ah Topa nakpi takin a lungdam lai hi. Halleluiah. Eite pen a mawk nuntak dinga Topa in hong deih hi lo a, ama nasem dinga Topa in hong deih hi. I nasep dan lampi tuamtek om dinga, a kipumpiak ngiat om dinga, a nuntakna ngiat. Na sem a, neihsa tawh semkhia om dinga, makai vaihawm a semkhia hong om ding hi. Nang le kei leitungah a mawk nuntak ding le ei nopsak nading bek a nungta dingin Pasian in hong deih lo a, i hih theihna zahzah tawh na khat teitei ama adinga nasem dinga hong deih Topa ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Lawm aw, Topa nang na khat teitei a sem ding hong deih hi cih gei-a te hopih dih ni. I gei-ate na hopih ni cihte i hun zong beisa min a hiang. I sanggam laituite in bel bangcia lo a pi tam lua ci sen maw, tua dan a kicihcihte pawl pen maw. Lo a pi hi loin kipsakna hi mawk hi. Halleluiah. Tuni na nasep theihna khat peuhpeuh tawh Pasian a dinga mapang teitei dinga Topa in hong deih a, nang a mawk om dinga Topa in hong deih lo hi. A mawk nuntak dingin Topa in hong deih lo hi. Na sep theihna, na kalsuan theihna, na gel theihna nam khat teitei tawh Pasian a dinga mapang dingin ah Topa in eite hong nungtasak ahi hi cih a tel dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua bek hi loin tua bang a sem dingin Topa in USA leitangah eite hong tungsak ahi hi. USA tungin inn hoih nono nei ding, mawtaw hoih nono la dingin nuamsa mahmah ding ciang tawh Topa in na nuntakna tua tawh thukhup dinga maw, i nuntakna a khup dinga Topa in hong deih lo a, tua hi lai na tunna na thupha hangin Pasian a ding na lianpi a sem dingin ah Topa in nang le kei hong deih ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mi khat pen Pasian a piansak teh mawk piansak lo hi. Ngimna lianpi khat nei in piangsak hi. Nang Topa in leitungah a mawkmawk ding hong piangsak lo hi cih kitel in. Ngimna lianpi Topa in nei in ah nang piangsak hi. Nang a dingin Topa in geelna lianpi nei hi. Halleluiah. Tua tangtun theih nadingin ah tuni in ah i nuntakna Topa kiangah ki-ap photphot dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Na sep theihnate, na bawl theihna, na hih theihna, na mapan theihnate tawh Topa a dinga mapang photphot dinga Topa in hong deih ahih manin, Topa ka nuntakna zangin, ka khut ka khete zangin. Roma lian 6 a neu 13na ah, na pumpi nate uh mawh na bawl nadingin na zang kei unla, na hoih sep nadingin Pasian hong zat nadingin ah Pasian tungah na ap un ci si mawk hi. Amen. Ut bangbang kisem thei hi. A hiang Pasian in bang sem ding hong deih hiam cih i tel kul hi. Amen. Pasian bang sem ding hong deih hiam cih tel a, i tel nadingin i nuntakna Topa tungah ki-ap photphot a kul hi cih tuni in a thakin a kiphawksak nuam ang. Sik lomtang khat pen siksekpa kiangah a kipaipih tak ciang, siksekpa in ama deih bangbangin ah pungsan bawlin sekin, tatem bang hi leh tatin a neipa in hiamtakin ah zang thei hi. Tuni in na nuntakna bangzah takin a kekseu in ap ta leh, gina kei ta leh, Pasian tungah ki-ap photphot lecin hong neipa in a hiam mahmah dingin na nuntakna zang thei hi. Halleluiah. Na sep theihna zong Topa in ken bangmah sem thei keng ci ken, na sep theihna tuamtuam teng Topa in zangin ah ama a dingin ah mapang dingin Topa in deih hi. Kei Lai Siangtho sang ka kah pen ta thum ka neih zawhteh sang ka kah a, Falam ah kah in, hiah Sia Thang Boihte ko sang junior zaw deuh in kah khawm in. Sangah pen hih ding khat peuhpeuh om ciang, lawmte music siamte pawl pen amau music tum dinga kiseh pah, amau u kaih cianga zong nuam mahmah. Amau ah pen biakinn sungah lalem pawi cianga stage tungah amau kah kha in ah maw, music amau ukna tum kha. En huai lua. Lasa siamte lasa dinga kiseh. Ko pawl pen kapte la Sia Pau Neu zanlam nusia ci-in ah, tua in ah bang ciam Sia Kap, kei bel Pa Kap hong ci un. Pa Kap, ei pawlpawl bel lawmte pen letzui sen, ei pen letzui cian. A ciante hiang. Kei bang diakdiak pen bang ding ang kimuang hiam cih leh, fan zong ding pawi stage kibawl ding hi leh, mandat lamna ah pipa bung a nawn lamah makai ang kiseh den mawk hi. Pipa bung pi nawn pok kaihkaih ke. Tu daidai na mawtaw tawh lengkhawng tawh senpi hi lo maw, eima kurai ma kipuang ngiat ai. Pipa bung pua dingah makai ding ang kiseh den. A pawi ni taktak tun ciang lawmte pen stage tung khawng a nuamsa lasa ke. Ko pawl bang ding, an huanna lamah singek le kuang sawp phoih ang kikoih leuleu. Singek dingah zong kimuang. Bel lian pipite a sawp dingah zong kimuang in. Singeh le kuang sawm ngah zel. Tua pawi bang taktak ciangah ko bang bang mukha man lo hi zen ahi ve. Pipa bung a nawnnawn ten a stage tung kah kha nawn lo mipi mai-ah. Mipi om ma kipat ma bel nasep lai-in bel kah kha maw? Aina. A yang lungdam takin hong kipia bangbang lungdam takin ah i sep tak ciang, i nuntakna Topa ading a i ap tak ciang Topa lungdam in, Topa in pulpit lianpipi le pulpit tampi hong kahsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah neu ta le Topa nasepna hi ci-a hong kipia panmun, hong kipia tavuante lawp takin a sem a, Topa ading a i kipiak ciang, hun khat lai-in i phunphun hun om phial ta leh lungdam taka i sep tak ciang, sang man khit ciang a tawpna ah pulpit tampi, pulpit lianpi a Topa in hong dingsak ta in, a lamdang takin ah thupha hong pia ta hi. Halleluiah. Tunin Topa nang koihna bang mun ah hong koih hiam cih ken thei lo hing. Topa hong koihna munah mipi in hong mu ta kei leh phamawh kei, lungkia ken. Topa nasepna ding lawp takin ah na sem ding hi hang. Topa nasepna ding lawp takin mapang ding hi hang. Halleluiah. Pawi kibawlbawl, an huan pawl, an buk lamah om kuaman thei kha lo. A gim a tawl pen teng kimu kha lo. Aina, Topan thei hi. Na nasepna min thei ta kei le Topan thei hi. Mipite in mu ta kei le Topan mu hi. Halleluiah. Tua dingin i nuntaknate a kipia ding zong Topan thupha hong pia ta hen. Laphuakpan, Pasian kihelna neu cih om lo. Maw, hauhna minthanna zong ken. Topa min suangin na sep a leh kham lukhu na ngah ding hi. Halleluiah. Tu-in ah na pumpi tawh na kipiak bek hi lo in Pasian in ah, a nihna bang deih hiam cih leh, i neihsate mahmah tawh zong Topa nasepna mapang ding, lawp taka neihsa tawh nasem ding zong Topa in hong deih hi. Amen tawm ve tua lian pen. Halleluiah. Paul in, na patsa nasep uh a tawp dong na zawh theih nadingun na neihsate uh tawh lawp takin na sem un ci hi. Halleluiah. Hih Zomi Innpi lui mahmah zong ci a phun kawmkawm a nasem ding ci lo. Zomi Innpi mahmah den ke cih banga na phun kawmkawm a sem ding ci lo. Hih Zomi Innpi mahmah kilam laitaka kei ka mapan khak mahmah lungdam lua ing ci-a lawp taka pia khe ngiatngiat a sem dingin a Topan deih hi. Halleluiah. Ei khangah hih bang a kisep khak pen hampha zaw hi a. Hun khat teng kizo dinga, kihong dinga, Kawlgam khawng ciah na zatna deihtak a i muh ciang, kei hih laitakah tua zah mapang khang cih pen na muh ciang na lungkim mahmah ding hi mawk hi guai. Lasu kam lai-in ah biakinn huhna hong kingen pawlkhatte kinei loin zong kipia zo lo mah. A iang ka phak kik a biakinn ka muhteh lungdam lua in nuai, tua lai-in ah tampang zo kei mahmah ing cin, ka lung bang nuam loin biakinn huhna ngen hong pai lai un ah kihel zo keng in, tawmbeng kihel ning ei ci-a ka behlap kikkik bang pawlkhat om nuam ahi ve, crusade bawl khawngah ka paite maw. Topa in na lianpi a sem dingin ah tunin nang le kei hong deih a, i neihsa mahmah tawh pia ngiat dingin ah Topa in hong deih hi ci-a tel dingin ah Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin piakkhiatna i cih pen nambat khatna ah Pasian zia hi. Pasian zia hi. Late 25 tang 4-na ah, Topa aw, na zia na tong a thei in hong bawl inla, na lampite kei hong hilh in ci hi. Topa zia le mihing zia kibang lo hi. Mihingte in pen tampi neih nadingin a khol. Pasian zia pen tampi, thupha tampi na ngah nop a leh piakhia in cih hi mawk hi. Piakkhiatna pen Pasian zia hi a, Pasian in a Tapa Jesu leitungah hong pia hi. Jesu in a nuntakna buppi in a leitung mite hong tankhia hi. Halleluiah. Piakkhiatna Pasian hi. Tua bek hi loin Abraham pen Pasian in ta tampi, suan le khak tampi pia nuam ahih manin, suan le khak tampi, vana aksi zah le lei-a sehnel zah suan le khak kong pia ding a cih pa, tampi a piak theih nadingin a tapa neihsun Isaac ngen phot hi mawk hi ve Pasian zia pen. Ngen phot. A piak ngam tak ciang, kei bang hih Lai Siangtho ka simte tha ngah mahmah kei ve. Abraham in a tapa Isaac pen iksik het lo a, biakpiakna tawh a piak ngam ciang Pasian in ah tuuno na sik bek hi loin nang thupha kong pia taktak ding hi. Bang hang hiam cih leh na neihsun na tapa iksik lo a kei a dingin bangmah humcip lo a hong piakhia ngam na hih manin thupha kong pia taktak ding a, na suan na khakte vana aksi zah le sehnel zah in ka tamsak ding hi. Nang thupha ngahpa hong kici ding a, nang tungtawnin mite in thupha hong ngen ding hi ci mawk hi. Bang hang Pasian zia, a pia nuampa in a neih sunsun ngen phot a, tua a piak ngam ciang Topan a zah tampi in thupha pia kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in sawma khat hong kalhna bang hang hong kalh? Thupha kong piak le kong piak loh sinin vantung kongkhakte hongin thupha kong pia ding ci mawk hi. Sawma khat ei, sawma khat lo tawh amah nungta zo lo maw? A na kisem zo lo maw? Hi lo hi. Nang piak ciangciang tawh amah a hau tuam zong hi tuan lo hi. Ahi hang nang thupha hong pia nuam ahih manin i neihsun sawma khat hong kal masa ahi zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian zia i cih pen tua hi mawk hi guai. Samaria numeinu ama sung pan nuntakna tuina hong piangsak nuam ahih manin Pasian in ah ka dawn ding tui hong pia in cin tui ngen masa se, Jesu in tui ngen masa se hi. Tui ngen masa, a den ciang ama sungah tui tawi kul not lo a nuntakna tui luangsak nuam hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian zia i cih pen i neih sunsun pia photphot leng tua panin ah thupha kingah a, i sanggam Buddhist-te, thu um lo, Pasian a thei lote, pawlkhat ei sang hau zaw hi. Mi pawlkhat in Pasian a thei lote hau, ei zawng a bangci hiam ci-in ah a gen zong pawlkhat om kha thei hi. Pasian zia i cih pen pia leng hau ding, aman pia kik ding hi mawk a, amau ei sang piakkhiatna hat zaw hi. Zikuh tu tui lu maw, tui pen pia uh, lamgei khawngah tuibung tung hai khat tawh koih, leibawlna, khuasung puahna, lampi bawlna cih khawng ei bang lo iksik loin amau pia hi. Ei sangah pia zaw ahih manin ah Pasian in leitung hauhna thupha pia takpi a, kha thupha i level amah i upna tungtawn ah ngah ding hi hang maw? Tua ahih manin ah piakkhiatna i cih pen Pasian zia hi. A telsiam dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. A nihna piakkhiatna i cih pen khaici tuhna hi ci. Paul in Korin nihna a lian 9 a neu 6na ah khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tam a vawhte in tampi mah at ding hi. Tuni in ah piakkhiatna i cih pen a bei hi loin ah Lai Siangtho in khaici a tuhna hi hi ci mawk hi guai. Amen. Khaici tuh ciangin ah a mangthang cip ding, a bei cip ding a kituh loin hong po ding a, hong gahkhia kik ding hi cih upna le muanna tawh a tuh hi hi. Amen. Dena teci ka pan mah bangin inn deih mahmah ka hih manin Zomi Innpi a ding a khan khat kamciam a ka piak manin Topan taih inn mah kei a ding hong pia a, khaici tuhna ahi hi. Halleluiah. Nu le pate aw, tunin nang a ding hi taleh na tate a dingin a khaici na neih kul hi. Khaici nei lote an lak hun ciang, khaici tuh lote an lak hun ciang at ding om lo ding hi. An lak hun ciang na lak ding na deih a leh khaici na neih kul a na tuh kul hi. Halleluiah. Tu laitakah Pasian thupha piak, pilna lamah, hauhna lamah hi taleh i et ciang amau hanciam zawhna zong tampi om mah inteh, tua bek hi loin a nu maw a pu maw te in ah amau khaici tampi na tuh khin ahih manin tua thupha at le a sang na hi uh hi. Tunin nang le kei zong USA tunna zong i nu i pa le i pipute khaici ahihna mel zong kithei tuan lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin eite in thupha atna gam na tun nop a, thupha na at nop a leh khaici na tuh kul le na neih kul ahi hi. Kei bang ka kiselhna hi lo in ah zong hih laitak zong teci pang khin ta ing. Pasian mizat ka ut mahmah manin Pasian nasem tampi Pasian mizatte mai-ah thu kingensak in lai-ip neu khat tawh khaici tuh den ing. Khaici tuh den ing. Topan pulpit tampite ah crusade le camp mun 100 dektakah mun 90 valah Topan hong taisak ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Sia Mung Tawngte, Sia Kah Maute, Sia Do Khupte, Sia Pau Lian Mungte, Sia Pau Khaite, Sia Khualte, ka muh nak le ka muh no bangin Topan hong zat nading thupha hong pia in thu ngetsak un ci-in cihtak ta kei le ka neih sunsun tawh tawmin tam ta leh lai-ip ah guangin ah khaici ka tuh a, Topan lamdang takin ah amaute zah bang a ci hi keng. Topan crusade camp lungdamna thu gen dingin mun tampi le hih USA mahmah kong tun cilna zong camp bawl ding le crusade bawl dingah nong sap uh hi a, ka tun cilna lungdamna thu hang mah tung ka hi hi. Halleluiah. Ka tate pil nadingin khaici tuhtuhin pastorte kiangah zong ka tuh hun om. Sia Hau Mung pa, Professor Doctor Si Thang Za Tuan, Siapi Tuan No kiangah ka tanu nihte a peng, tun a nih un pasal nei ta maw? A peng hi in ah, tan 10 a kah ding uh ciang bangbang hileh sia aw, amah ZZBA president, kei GS ko kithuah, bangbang hileh nang pen pilna lama ulianpi hi mawk na hih ciangin a pilna pu hi mawk na hih teh, ka tate tan 10 on nading le pilna mahmah ka tate na ngah nadingin lai-ip nih bawl ka tate nih a min at ngiat, tam lua zong hi peuhmah lo, pia in thu ngetsak in ci. Na phawk hun hunte zong thu ngetsak in. Amau gel bek hi lo, ka tate pil nading mahmah in ah khaici hong tuh ing ci-in ah lai-ip pia in ah thu kingensak ngei ing. Pasian hehpihna zong hi, tuate hang mah zong hi. Ka tanute nih a nih un ah tan 10 kum khat man a ngong Topa. Tua bek hi lo in ka tate tungah Topa in a lamdang takin tan 10 hong boih ngah guk Topa in hong pia in, khat lo buang Topa in boih ngah dingin a thupha hong pia ta hi. Halleluiah. Tua hang mah zong hi in lamen ing. Pasian hehpihna hang mah tawh tu-in ah ka tapa upa pen Mungpi, Sia Mungpi, hih tengah zong zin ngei. Ei pawlpi min mah tawh, siate hong vaihawmsakna mah tawh sam in ah nungkum lam hong zin a, tu-in ah Fort Worth ah PhD sin thei dingin ah Pasian in ah thupha hong piaksak hi. Ko hanciam zawh, ko pilna, ko siamna hi kei. Ka tate pil nading deih lua ka hih manin khaici tuhtuh pa hi ing. Halleluiah. Kei Pasian nasem, guitar tum thei lo, D key le G le A7 maw khawng khat bel, tangval lai ko, tangval tung lam in ah guitar khua sungah khat bek om ahih cianga a tum nuam peuh in guitar khau man sum pia ding ci. Sum kinei lo, sangkah lai i paten tua guitar khawng sangkah lai in tum kei un hi lian ahih cianga kitum kha lo. Mi nung zuizui in tua teng tawh, tua teng tawh bel love song ei le ei i sak maw, mi zak dinga bel a hoih hi tuan lo in, ei sak cianga man le man lo kithei lo a kitum pong. Guitar siam lo a Pasian nasem in ka maizum mahmahna, Pasian na ka sep cin luangngel sia khawng a sem in, Keltal ah, mi tawmna khat hi bilbel maw khua pen, pawlpi neu khat hi in ah, ei kimu ngei lo hi cianga, inntek upa pan sia lasak ding cianga siate mah guitar tum le kilawmsa zaw hi ding hi ven, sia guitar hong pia tantan kei. Phamawh kei, ken a lang gen ding ei cia kei bang. La bel uk bilbel la, khanlawhna labu ken man lian maw. Labu ken lem lian in ah, ei lawmte pia uh cin. Sia Zam Khan Lian, Sia Thawng Go ka lawmte a tum thei ko siate sungah kuamah om lo. Khatkhat a pia kawikawi kei bang ka nuihsa mahmah man kei labu man samsam maw. La nambat ciat a pia bang na. Guitar ka tum theih lohna sa mahmah ka hih manin, Lasuah Sia David Sum, Jeremiah music sang nei siapa hong pai-in, Sia aw, ka tate mahmah music a siam theih nadingin ah khaici hong tu in thupha hong pia o, thu ngetsak o ci-in ah lai-ip ah guangin ah siapa pian thu ka kingensak a. Mi banga siam zong hi tuan nai kei hiang, ka tapa Lalpu maw, Lalpu Topan thupha pia in ah, tan 10 hon a kipan guitar sin ding hi lian, uk a ciang uk, guitar sinsak. Tua khit ciangin ah pawlpi khawng ah zong, Lasu khua sungah sin kawikawi in pawlpi in zong guitar tum ding le keyboard tum ding khawng ah zang zel. Tua khit takte GMI ah va kah beh. Tun Philippines ah Lai Siangtho sang kah in music master, Master of Church Music sin dingin Philippines ah tua a kipan hi. Ka gen nopna in bang hiam cih leh, ken mi bangmah siam lo ka hih man ka tate a ding deih in khaici ka tuh manin tun mi dah a siam hi ta kei leh Topan tua lai a zui thei dingin ah Topan thupha hong pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Mawtaw deih mahmah in thu ngen bek hi loin, mawtaw neite kiang nangawn ah ko crusade ka bawl cilin, crusade bawlna mawtaw i kham lamah ka hih ciang kisam lua mahmah. Mungpu i Mung maw, ZYA a Kawl a, ama mawtaw kikawm, biakinn ah zingsang thu ngen, Mungpu nang zong pai o ci. Ka lungsim ah hong suak mahmah in, sum tawm khat ka kep sunsun, kep sungah la, Mungpu nang Pasian nasem na hih zenzen lo hangin ah, bangbang hi leh nang mawtaw nei hi mawk na hih teh, mawtaw ka neih nading mahmah in thu ngetsak dih o ci a, khaici va tuh. Hi pong mawk ei ve. Siate kiang khawng ah zong tua bangmah khaici tuh mawtaw neih nang. 2017 ah nomau nong piak teng mau tawh Topan mawtaw kham le zang pai thei ding ci-in sap khat neih khempeuh tawh inn tun ma lei. Bang hang inn tung leng i zat nopna tam leh cing nawn lo ding. Cing nawn kei leh ei lamah pia vek a piak pah ahih ciangin lei zo nawn lo ding. A ki-eu ma-in Zangkong pan lei pah, neih khempeuh tawh, ngah khempeuh tawh hi diam. Nungin April kha ni 9 ni bel kibung in ah, nungin zong zakhin, tampin zakhin dite sau gen kei ni in ah. Dalkhai gam ah kibung in ah, mawtaw teng zan, body teng khempeuh zan. Ko innkuan a khua a ciah pen bangmah ci lo, liam lo, kitat kha lo, vantung mite nakpi tak hong kep dan pen Pasian pen muanhuai mahmah hi cih pen phawk sansan ka hi. Amah a Topa hoih hi, lungkham in a mite hua, amah a beel mite limtakin kem hi cih bel, limtak a Topa in hong kep dan maw, lamdang mahmah sa hi ngei. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh deih lua kisa khaici ka tuhtuh pen Topa in hong neisak in, mawtaw bang nei in, mawtaw bang a kibung ngei hi nong kilai. Zazen a maw. Sia Kapte mawtaw kibung ngei cih pen phei zaw kiza ziahziah thu kizakna ah. Ta nei lo khat in ah, ta nei limlim in a si pah zongin tuate ta si hi a kicih ding mahmah zong ute a ci phial zan a maw. Kibung ngei hi lai. Dalkhaite kiangah a mang pak lo ding pen tangthu khat na gam vuang a ti ngei ci kai. Hong tu ngei ci kai. Sia Kapte mawtaw kibutna kici den ding a cia tua mun a kitun ciang a maw. Topa in hong kem hi. Ute naute, tuni in ah vaimim duhte in vaimim na nop le vaimim na tuh kul hi. Buh na nop le buh na tuh kul hi. Khaici na neih kul hi. Tua Topa thupha ngah i cihte, thupha piak i cihte, khaici tampi a neite na hi uh hi. Nang khaici na tuh kei, na pu na pan khaici a tuh kei leh, nang hunah nang na tuh kei mawk leh, na tate na tute in at ding uh om lo ding hi. Zangkong a Sia Tual Pau, piakkhiatna hat, citak a hat. Maw, i pawlpi a secretary a sep lai, pawlpi upa a sep lai. Sangsia pension, a pension pen teng 20 kim. Pension khit cianga gratuity a ngah pen maw, teng 20 kim ahi. Biakinn lam laitak ahih cianga, biakinn dinga sum dondon laitak ahih cianga, a pension teng, teng 10 val, ama ngah ding a buppi pen teng 20, teng 10 val pia ek maw. Midangte in Sia Pau, nang tun pension na sum ngah nang na sum la tawm ding, na nuntak nang inn le lo khat bek kikhual lo ding maw. Pasian a ding biakinn ding pia photphot dih ni ci mawk hi. Pia. Piakkhiat bang a hat dan pen hi mahmah lo. A tate bang a man khem bawl, i tate khong pen a piak theih nading uh lampi zonsak kei le ci nong in maw. Tate aw, no USA a om ci-in ah, mi nong muang mahmah in maw, revival mission kamciam khong paiteh, teng nih peuhmah tawm pen ciam un ci-in, ken na ciam mawk ing ci-in. A taktak a bel kei ciam hi-in i tate tua dan khong i piaksak kei leh thupha ngah lo ding ci mawk ahi ve man. Pawlkhat a taten mi huhna ngen khong mah a taten pia le nu le pa inn lamate a heh bang om thei. Aman bel a piak nading a lampi zonsak hi lai. A sum Tonzangte khat in ah, amah Tuitum in ah, Tonzangte khat in ah Zangkong ah pai in a sum leitawi in loh zo nawn lo ahih cianga, a kimu uh cianga tua pa pen mainop mawh in ah kihem kawikawi ci. Ka lungnuam lo lua, kei zong a inn ah va hawh ton khua Tuitum ka ci a ci. Na leiba pen lunghimawh mahmah kei unla, mawkmai cih zong hi thei kei in, Zangkong nong pai khat ciang inn ah innkuan i lawmnute tawh i om laitakin cikhum le bawngnawi, cikhum tawm khat le bawngnawi bung khat khawng hong tawi inla, Pa Paute aw, nungkum lamah kong sum leitawi bangbang hileh tu dong loh zo nai kei ung in ah, hong ngak lai peuhmah in ci-in ah nang gen dingin ken hih zahta nei lo haksa hi le lawm, maisak mai ni ken ci ding. Hi zen hi maw? A maisak dan ding pen a lampi hilh hi mawk hi maw? Biakhiatna a hat dan maw? Ken tuang ci ding ci-in tua pa pen a inn vuah va pai takpi in ah, ama cih banga cikhum le bawngnawi tawi in, Pa Paute, Nu Vungte, tua hun lai kong sum lak peuhmah loh zo keng ci-in. Tua ciangah ken lawmnu kiangah lawm, hih zahta cimawh zong i kimuh ciang mahmah zong suakta kei lua, nuam kei, maisak mai ni a cih leh, maisak leng ahi ve ci-in a mai hi ziau lel hi ci mawk ahi. Piakkhiatna hat lua. ZBCM gam sungah mission a dingah piakkhiatna kum sima a khatna a ngah den hi e mah pen maw? Mimal piakkhiatna. Gideon missionary te tawh Zangkong kinai ahih cianga inn sap ding om lo ci, siate khat in ah, Sia Pau, inn sap ding sum leitawi vo ci, sum leitawi. Tua pen a zite in mi ci teng hehpih a sum khawng na tawi kawikawi tun, tu dong kipia lo na thei hia? Tun nang zat ding om lo a cih leh, aman hong hehsak leute maisak kha lai ning. Heh mahmah le maisak dih lai mawk ei ve amah pen. Topa in a inn ding nangawn khual lo a biakinn a ding a piak manin Pasian in ah Zangkong ah tun Susanna taih inn khat pia mawk hi. A tate gamdang a tungin Topa in a lamdang takin thupha pian lamto in a piakpiak manin amah nangawn Pasian nasem suak kha zen hi mawk. A pension zawh ciang Pasian sapna ngah, hun bit a Pasian na sem kik san hi lai ei. Bang hang? A Pasian it mahmah a piakpiak manin ah Pasian in ah a lamdang takin amah zong a nasem ding nangawn a zangin thupha pia hi. Amen. Tua mah banga khaici tuh tampi tak mu ding hi hang. Thupha dawh. Khaici tuh bek hi lo, thupha dawhna hi piakkhiatna. Halleluiah. Pa Vung Go Lian Muko a, Pa Vung Go Lian in biakinn a ding peuhmah Muko a biakinn a dingin ah pawlpi mite lunghimawhsak loin inn khat lei-in biakinn signboard suang vo, biakinn a ding pia ning ei ci a pawlpite ap ziau. Pa En Kap in ah Mandalay a EZBC biakinn inn khat lei-in biakinn dinga ap in signboard suangsak a. Tua bek hi lo, Kanpetlet mission nasepna biakinn lamin, tua bek hi lo in ah Talek ah lamin, Pa Vung Go Lian in zong a khua uh Hiangawn ah lamin, guai thupha dawhna a tua banga a peng ziahziahte pen Topan sumsak loin a tate uh Topan daupaisakin mipil misiam siavuan suaksak, Pa Vung Go Lian tate sung pan zong siavuan engineer Topan piangsakin, Pa En Kap tate sung pan zong piangsakin amau siavuan ngah napi in tentan kan siavuan a sin a man ciang ut lo ahih ciangin a dang sipuai sem. Topan lamto thupha pia hi ei guai. Halleluiah. Thupha dawhna pen thupi ka sak mahmah pen teci hong pangpak lai dih ning ei. Sia Pau Khai 2010 a USA crusade bawl a hong pai pen kei 2010 a Kha Siangtho dong lawngin nasa taka kisat mahmah laitak hi mawk ahih cianga thu ka ngetnget leh Topan hong hopih in Sia Pau Khai USA crusade bawlin pai hi. Hong tun ciangin ah ama USA thupha va muak in thupha dawh in ci mawk. A tua kei Lasu bek pan a tua Sia Pau Khai hong muak ing ei cia va dawn suk te ta ding zong lah lamsap tampi vei a pai ding la lemtak lo maw. A iang la pai nuam mahmah. Tua cianga Pasian hehpihna tawh a zi le a tate Zangkong ah dawn ding Lasu ah hong bang dihdih uh in zan khat hong tam in. Lasu ah a upa uh om laitak hi in tua en kawma hong pai in. Ka laisai lungdam ei cia ka thupha dawh nading lai-ip khatah tawm khat mah leh juice thawl khat maw, tua khat tawh thupha dawh nadingin ah hih pen hong tun phet in ah na pia inla thu ngetsak hen o, USA thupha dawh hi ung ci o, Kha Siangtho in hong sawl ei ci. Amah hong tun ciangah Paulun tawh kiho in ah nai bangzah cia hun kidong in a tom in ah vanleng airport pana a pusuah lian ciang phung na pia uh cia ken tua hun tawh kituak dia kei phung zong kinei lo in mi inn pana kisia hi lai tua lai in. Hopih, Sia Khai tung ta maw? Tung ing ei. USA thupha hong dawh ing ei. Thupha hong pia uh ci-in ah Sia Kap tungah USA thupha tung ta hen hi ziau lel ei. Kam khat hi ziau. Thupha hong pia. Ka lungdam citakah dam in ka khitui bang luang in tua pana phungsai pana vakkhia ka pai kawmkawm saikel hawl khitui luang kawmkawm lungdam mah sing Topa USA thupha nong dawnsak. 2010 kha 10 kha in Topan hong dawhsak in ah guai lamdang ka sak veve pen Topan tun thum vei Pasian hehpihna tawh nidangte thei lo visa ka lut thum vei kilut in thum vei mah Topan hong pia, oltakin visa hong pia a. Halleluiah. Thum vei paina crusade bawl ding man Topan hong kalsuansak hi mawk hi. Halleluiah. Dena ka gen mah bang tua mah bang a i tate khawng USA sang kah dinga Topan lampi khawng honsak mawk. Bang hang? I thupha dawhna, USA thupha dawhna tungtawna a hun cin ciang Topan hong atsak hi mawk hi. Tua Topa khutbetna pia pahtawi dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Ko pilna ko siamna tawh ko a tungdo ding hi kei ung. Topan thupha hong pia. Ka tanu nihte bang pasal nei in tun USA vive a omte tawh hi lai. Thupha dawhna Topan lamdang takin ah thupha hong pia hi cih a thakin a pulak nuam hang. Kha le piakkhiatna pen khaici tuh, sorry, khaici tuhna bek hi lo in ah thupha dawhna zong hi. Pasian zia hi. Tua bek hi lo in ah lungdam kohkikna hi mawk hi piakkhiatna pen. Lungdam kohkikna hi. Topa nong piaksa thupha lungdam ing ei ci-a sawma khat kipatna bang pen Abraham in gal do in ah a galte a zawh ciang lungdam lua, Melkhizedek siampi le kumpi ahi tua pan a na dawntuah ciang lungdam lua in Topan ka galte hong zawhpih lungdam lua mahmah ing ci-in siampipa tungah lungdamna tawh sawma khat na na pia mawk hi. Piakkhiatna i cih pen lungdam kohkikna hi. Jesu in miphak 10 damsak in kuate ciahsuak a khat Jesu kiangah kilehkik in Topa aw ka dam hi ci-in a pulak a leh kuate koi ah om hiam, 10 kidamsak hi lo a hiam ci-in ah kuate kankik mawk hi. Tuni-in na piakkhiatna pen Topa tungah lungdam kohna hi. Tua ciang na piakkhiatna pen itna lahna hi lai hi guai. Mi it mahmah khat pen bang hiam khat kipia nuam hi mawk hi. Pasian na itna zahzah in ah Pasian tua dingin ah kipia nuam hi mawk hi. Mihaute in tam pia pen lo hi. Pasian a it pente in tam pia pen hi. A hau khempeuh piakkhia dingin ah Topan zang lo hi. Pasian a it mahmahte Topan piakhia dingin zang a, a piakna tung panin ah Topan hausak hi mawk hi. Johan laikhak masa lian 3 a neu 18 ah, note na ki-itna uh kampi bek tawh kigen loin gamtatna tawh kilangsak un. Khangluite in it mahmah teng paiteh, it luai ciangah piak ding om lohteh, ka pheisa nangawn eu thei hi leng eu nuam ing ci liang hi. Itna lahna hi. A sanna pen pi tawh kiteh a, a gihna pen hih laitakah pong tawh kiteh a, Kawlgamah tawi tawh kiteh a, a gamlatna pen Kawlgamah tai tawh kiteh a, hih lamah bang tawh i ta, kilometer ahi na tawh kiteh hi. Itna bang tawh kiteh hiam cih leh piakkhiatna tawh kiteh hi. Bangzah gikpong tawh kiteh, bangzah sangpi tawh kiteh, bangzah Pasian it cih pen piakkhiatna tawh kiteh hi. Paunak a lian 8 a neu 21na ah, keimah hong itte ka hausak ah a him dimin neih le lam ka pia hi. Bang tawh it ding, bangci it ding? Lai Siangtho in amah a itte na piakhia hi mawk hi. Halleluiah. Topa zahtakte thupha kipia hi. Bangci zahtak ding? Paunak a lian 3 a neu 9 le 10 ah, na neihsa le na anpal tawh Pasian Topa zahtak in. Tua hileh ansal dimin an na nei ding a, na lenggah zu a beel dim letin na nei ding hi. Halleluiah. Hei, halleluiah. Ihmu ta hia, cim ta hia? Pasian zahtakna itna bang tawh Topan sawl, neihsa tawh zahtak in ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin Topa zia i cih pen piakhia ding hi mawk hi. Tuni-in ah nung nipi mahmah Phoenix ah ka zang a, guai mi piakkhiatna nasia mahmah. Khalkhate a min pen na khor a min la ka lo thei vat kei hia, ka lai sung a mai ve. Tua nu in ah a pastor pa uh zat theih loh, Reverend zat theih loh, zat theih loh cih bel hi lo maw? Zat theih loh. Ko sang kah khawm ngei kai ciang uh a, tuate kiangah kei bel ken zui lo, zui ding ka cih pen zui thei lo in ah a va kikhop vua leh, tua pawlpi mite khat in genkhol lo a pastor pa pen mawtaw thak a lak thak lian pen siapa ading ci mawkin mipi mai-ah mawtaw tawh ap lian hi mawk hi. Lamdang veve mawk hi vok uh. Halleluiah. Halleluiah. Mawtaw pia bel a tuamtuam zong om inteh maw? Hih lamah zong i zakzak om inteh, Sia Pau Khai zong, Sia Kam Kho Thang tapa ci a min thei vat keng in tuan pia cih khat zang maw? Tua bek hi leng Kawlgamah nungkum lam mah in Bethel pawlpi ah, Tuangte pawlpi ah maw? Bethel pawlpi ah pawlpi mite khat in a hau mahmah cih zong hi peuhmah lo. Sia Vum Pau, na bangbang hi leh mawtaw khat hong leisak ning ei ci ziau. Zangkong ah va paisuk uh in mawtaw khat lei in ciahpih in Sia Vum Paute inn ah tunpih hi lel ahi ve. Ka inn ah hong lutpih in a tawh hong ap taktak ciang ka um pan ci. Bang hang? Amah zong a hau hi peuhmah lo. Mawtaw lei khop nading sum nei hiam a ci lai ve. Koi pan ngah hiam ci a lungkham hi zaw hi ve. Pia a inn tun mawk ahih ciangin ka laisai ka lungdam dan maw? Ci-in kigen thei lo teci pang hi. Sia Vum Pau hih ta zong pai ngei thei ding hi hang maw? Mawtaw Mark II te khat. Tua pa mah in Bethel a Sia Pau, Sia Thang Za Tung, Kawl khawngah inn mun khat pastor khawng in lei zawh ding cih khawng a baih vet lo pen, inn mun nih le thum nei ahih ciangin ka inn mun khat Sia Tung nang inn nei nai lo, ka inn mun khat hong pia ning ei ci. Guai mite piakkhiatna, a pia ngamte piakna na sia hi. Ei pawlpi zong thupi ka sak pen mimal kigawm in ZBCM President Reverend Tuan Khan Mung, Sia Tua Mung pen mawtaw khat na na guan uh cin angtang mahmah hang, lungdam mahmah hang. Kawlpi a zat citak a ka na zat uh ei mawtaw pen. Amah a nei masa pen ahih ciangin zumin kisap nam le amah a bekbek vai dawn ding, dammawh veh ding, khualzin pak ding, vai pai ding leh Sia Tua Mung i mawtaw hi den ke. ZBCM mawtaw mah a suak zia nei ve. Mawtaw khat guan tun. Ei mite sung i pawlpi sung pan zong guai. I siate mawtaw khat leisak tua bang om hi cih khawng pen kiza nuam hi. Hei, halleluiah. Tua dingin Topan nang le kei zong hong zang thei hi. Mi a piate i cih pen maw, a hau mahmah, neih val tampi a nei om luan lo hi ei. A neih sunsun a piate mah hi mawk hi ei guai. Halleluiah. Philippine a siate khat in tendan hong pian ko pen Pasian in ah ka pastor pa uh pen bangbang hileh hih na mawtaw zat lai pia in cin ka pia ci maw. Lamdang kisa lua mawtaw pen Kawlgam ah i neih zawh ding haksa mahmah maw. A hoih zaw Topan hong pia hi ci mawk hi. Mungzua Sudaw Sia Sangpi a pa a nu le paten a mawtaw nei masak penpen uh Tonzang a Sia Mang Ngek piak ding Topan hong sawl hi ci mawk in a mawtaw neih penpen uh Sia Mang Ngek Mungzua hong pai o, pai in mawtaw pia a. Ka mawtaw neih sunsun uh inn pan a paikhiat bang ciang ka khitui luang hi ci mawk ei ve, zinte ci pang in ah. I neih lian penpen inn pan pusuak ei a hi nawn lo. Pasian in mawtaw hoih hong pia bek hi loin a tate khat kimphial tun Sia Sangpite mawtaw hoih Zangkong khawng a hoih nono zang. A taten mawtaw hoih nono a zat theih nadingin nu le paten a piakhia na hi mawk hi, Pasian a sawl na hi mawk hi. Halleluiah. Tua bek hi lo Topan Sia Sangpite zang mahmah in Zangkong a pawlpi lianpi nei mi tampi mi minthang a Sudaw tampite Topan puak mawk hi. Tua le khat gen lai dih nei guai, tha ngah, ken tha ngah ing maw, no na ngah uh le ngah lo thei hang. Tuhun cianga mipite zong thapiak dan siam in maw, mipite thapiak dan siam in ah kikhop khit khawng cianga siate no siat in, sia na thugen tha ngah taktak ing a ci zong pawlkhat om te napi in, sia na thugen tha ngah taktak ci mete. A gen pan tha ngah mahmah maw kai cia maw. A tha ngahna pulaksak in tua zong thupi veve maw. Tua ka tentan piakkhiatna tentan ka kahna ah ka sin khat pen sawma nih cih pen kisin 2010 a, tua bel lamdang ei. Sawma khat ka piak tua pen bel genna vet om lo. Ei khawng a sawma khat pia lo bel kuamah om nawn lo lel ding e tuhunte maw. Sawma nih siate tung pan tentan kah in ah sawma nih piak gen cianga ka lai. Tua ka nget kawikawi le Pasian thupha piak le Pasian mizat tampite sawma nih kum tampi lai-a pia na hi maw. Sia Mung Tawngte khawng 1977 kum ci hiam khat a sawma nih piak ka kipan ci zen. A hau ciang maw hi lo. Thuk lai-ah pastor sem a om lai pan kham a om lai-a sawma nih amau na kipan. I siapi sia Reverend Doctor Gin Khan Khualte 94 pan 98 lai sang sang ka kah a, sawma nih ka pia uh a, tua sawma nih, sawma khat biakinn a tunpih, a khat tawh Pasian nasep nang ka khol uh a, tua tawh sang naupang a haksa deuhdeuh hong huh in, kei bang hong huh mahmah pawl lakah pa hi. Min tua hun lai pek pana sawma nih na pia mawk ahih cianga tuhun ciang bang hanga amau at lo ding, thupha tampi at ding mah uh hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. 2018 April kha pan ka kipat pen guai Topan hong sumsak lo. Tua laitak ka khasum teng khat, khasum san phet a i lakkhiat pah lian kei le bel zing le thai cih le pen cing nawn lo cei. Sawma khat lakhia, sawma nih lai tuamtuak a koih pah. Topan hong kiamsak loin sawma nih ka piak a kipan ei zong pen bangbang le inn ah siate hong pai cianga lap gip i pastorte a pia zo hi pah. Pasian nasep nadinga a tawm a tam pek khat pek nih a kipan a kihel zo hi pah. Kholsa na om leh pen tua na om ling le ngaih cia tua pan piak ding om den hi mawk ahi. I ngah khempeuh pan a khol pahpah. Lamdang takin ah Topan thupha hong pia hi. Anpal, tentan ka anpal piak, khasum khan ciang a khang zahzah anpal, nasep masak pen anpal. 1998 pana kei ministry kipan ka khasum san masak bel pia, pa khasum khan ciang a khang zah anpal a pia zen. Tentan ka gahte tua bang bek hi lo guai min. Anpal a cih pen kum khat a January kha kha sung pen na anpal hi ci mawk hi. Nuai tua baih peuhmah ding maw. Pia nuam pian ka hih cianga siate Break time cianga pen hopih pakinah bangzah kipia hiam? A veka na piak zawh le zong kipia. Ko bang a vekin pia ung. A pia zo loten zong piak zawh zahzah January kha sunga na sum ngahna pen an pal hi cih phawkin ci mawk hi. Kei zong sin nuam, innkuanpihte bel siyungzi khat i lut phot zel kul ve maw? Ka cihte innkuan khit uh kim lo a piakkhiatna cih pen lem lo ve maw? Tua ih cianga bangbang le sin ding 2011 a tentan kah 2012 hong tung. Bangbang hileh January kha khasum hong bei in khasum hong kipia, ka khasum teng khat tua pen an pal pia hita, a vek a pia khin. Tua tak cianga i antang lei nading, sathau lei nading, a nennen lei nading om nawn lo hita. Thu ngen Topa, ko nek ding nangman hong sik ding hiteh. Upna tawh thu ngen. Ni thum a sawt tak ciang pawlpi mite khat lai i bat a zo lo, saphuk lai tawh maw, saphuk lai ci a cucu ei tawh maw, hong tuna hong hawh khat om ahi ve. Nupi khat hong hawh, saphuk lai tawh tawi lingleng. Hih pen lai i bat zong a ta zo pha lo khat hi ding ahi teh maw? Sia aw, bangbang hileh inn mun zuak ungin, bangbang hileh inn mun khat i zuak buangin ah i siate tawm bek khen ni ci-in ah hong tawi ung ei, thu ngetsak o ci. Lai ip khat khawng pia le bel khan man thei e maw, tu bangzah maw, Kawl sum bang hileh maw, 5000 maw, 10000 maw, 10000 bangzah ci khawng maw. Lai ip a ta lo, saphuk lai a kitun hi mawk ahih cianga excite pian maw. Halleluiah. Excite pian bangzah hi mawk diam? Thu ngetsak a ciah cianga mangpha kikhak kong a kha vitsa lut lian maw. Saphuk lai hong hi lian. Hon le pen a thoh. Tun lai bekbek a kigak, buang nai tawh kigak. Thoh thum nam mawk. Lai ip a ta kei mawk man ci hi. Teng thum hi ziau mawk. Halleluiah. A nipi ni a teng khat ka khiat pen ni thum sunga teng thum Topa'n hong pia kik mawk. Tua kipan ka kiselhna hi kei tuni ciang January kha ka khasum peuhmah ken ne ngei lo hi. An pal in ah pia den ing. Ezekiel a lian 44 a neu 30na ah, ka mi Israelte inn sungah ka thupha a om theih nadingin an lum na em simun, na em masak penpen uh siampite kiangah na paipih ding uh hi. Guai, i an palte i siampite nesak ding hi mawk hi. Halleluiah. Pawlpi pawlkhat khat in bel ei kham lamah ganno an pal kipia, vokno kipia, akno a pia, aktui a pia, gan a pia om, sum a kipia. Tua gante pen siate a banbana hawmsak in ah, a ngah nai lo, a ngah masa cih dana hawm. A iang sum khawng a kipiak cianga siate piak ding ngaihsun nawn loin, pawl sawma khat sian laka gawmsuk ziauziau thei a, upaten maw. An pal cih pen siampite kiangah piak ding hi ci maw. Topa hoihna sin unla hoih hi cin thei ta un ci hi. Halleluiah. Hei, halleluiah. Topa hoihna sin ngam dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Kisik nai lo hing tu dong. Maban biakinnpi lam nading maban nei hi hang. Topan thupha hong piak nading le i pawlpi khantoh nading piakkhiatna mahmah tawh zong lawptaka na i sep ding kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. A piakhia ngamte zawng ci om ngei lo zaw a, a cilte zawng semsem dinga, a cingte hau semsem ding hi ci mawk hi guai. Pasian zia pen kilehbulh mahmah maw. Halleluiah. Tua ahih manin piakkhiatna tawh Topa na sem ni. Piakkhiatna tawh mapang ni. A um bek hi kenla, a za bek hi kenla, a sin mite tungah thupha Topan pia hi. Halleluiah. An pal piakna ka dot a, tua a vekin pia leng sia, en bang ne ding ka ci zenzen leh, tua lan, tua liantak ahi ve piakkhiatna, i sin ngamna, upna i cih pen tua hi ci mawk hi. Halleluiah. Vanleng khawng tawh thunget, sorry, khualzin theihna thupha Topan hong lasak in. Vanleng tawh khualzin theihna thupha khong dawh in ka laklak leh Topan tun vanleng bek tawh hong zinzinsak mawk hi guai. Tua ahih manin tunin Pasian eite tamveipi tak hehpih mahmah ahih manin ama lungkim nading le ama nasep nadingin i pumpi i nuntakna a hingtangin pia ni. I neihsa mahmah tawh zong lawptakin ah na sem dingin ah tunin tha kipia hi hang. Na hun zong na piak ding Topan deih hi. Neihsa bek hi lo, na hun Topan deih hi. USA om diakdiakte bang i hun i piak ngam ding thupi mahmah ding hi. Topa lungkim nading le ama nasep nadingin i pumpi, i nuntakna, i hun, i neihsate Topa adingin phaltakin ah pia a, phaltakin ah a zang dingin Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam mahmah ei. Praise and worship team te mai pia la. Mipite dingto ni, Topa zahtakna tawh. Tuni-in ah a kisin ngam dingin Topan i zakna bangin thupha hong pia ta hen. Hong kalsuanpih ta hen. Le lungsim le aw in Topa phat ni, ci-in Topa pahtawina nei ni. Lungsim le aw in Topa phat ni, Amah sung tak kipak ding. La in sa ning lamdang hong itna, ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna khawlna ngah ding Amah kiang, ka mawhna tawh ka pai ciang, za in hong khahkhia ta, ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka tawpna tawh Amah phat ni, sihna ka zawh manin Amah phat ni, Amah phat ni, a tawntung ginna ken sa sa ning hi la. Aman ka mawhna teng lakhia zo, a min siang phat un, a min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Topa lungdam ung. Tuni-in piakkhiatna thu ka za uh hi. Nangman thupha hong pia inla, a za ngai bek hi loin Topa Pasian, a kisin thei dingin thupha hong pia ta in. I Topa Pasian in, Jehovah Pasian in a mai hong tan ta hen. Note i Topa in thupha hong pia ta hen. Kal khat sung tawntung kem in ah, amah bia in amah phatin, nipi kik tak ciangin Topa hoihna mu dingin i Pasian note thupha hong pia ta hen. I Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna, nopsakna, cihtheihna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh om khawm ta hen.